Nyang umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui mandum itu kan. Mandum jeuet keu bui teungku. Nyang hana jeuet keu bui angkeu Nabi Musa, laén bui mandum-mandum. Teugeue Nabi Musa lakée meu'ah, lorong, lorong bui. Geuchik, geuchik bui. Eungku imum bui. Duson bui. Teungku bui. Teungku-teungku bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bék tan-tan teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun keu mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, nyang keu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum ju maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon puta bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe hai tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhée, geupeumaté dalam keuadaan hina. Hai malaikat, siapa itu? Geujaweueb, nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop. Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keuneuk ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampoe ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong, macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampoe neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarom. Yukok halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubuet syeuruga ngon nuraka. Syeuruga lagée thot, nuraka lagée thot, punggong jarom lagée thot. Tapi Allah sanggob geupeulôp keudeh lam punggong jarom nyoe. Panyang aju-aju itanyong lé Iblih hana ipatéh, geumat jarom pluk lam mata. Nya geuculok lam mata Iblih. Nyang keujeuet dak neuteumanyong bak ureuëng ceumeucop, bék panyang-panyang that dan bék toe that neuduek, nyang takot jarom-jarom lam mata teuh. Alah lawét nyoe kana kilang, kibai neuculok mang kilang lam mata teuh. Nyan, nyoe geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet paih uroe 10 Muharram, Abu. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim itot lam apui lé Raja Namrud. Beungéh that, kareuna Nabi Ibrahim geupeuhanco patong lam gereja. Watée geupeuhanco patong lam gereja, ikalon lé awaknyan ka habéh hanco mandum, rupanya itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang peuhanco?" Jaweueb lé awaknyan, "Nyang na kamoe kalon, nyang teulat teubiet lam gereja Ibrahim." Ibrahim teulat. Nyan keuh Nabi Ibrahim peuhanco. Watée geupeuhanco lé Nabi Ibrahim ngon baci, geucok baci nyang raya, geucok baci geukeubah patong nyang raya saboh. Geutak teuk lé Nabi Ibrahim geupeuduek bak bahô patong raya nyan, laén habéh geupeuhanco. Rupanya ihôi Ibrahim lé Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, na lôn, soe peuhanco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan nyang raya nyan. Tuhan nyang raya nyan, nyang patong raya nyan nyang peuhanco tuhan-tuhan laén." Ibrahim bék macam-macam Ibrahim. Aci neukalon baci-baci mantong bak bahô geuh. Ibrahim bék macam-macam, nyoe han neupatéh neutanyong. Na nyang kheun lam kawan nyoe basa tanyong, "Peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn pungo, awak kah brat lam pungo, ka kateupeue hanjeuet peugah haba, keupeue ka seumah? Meutamah brat beungéh. Watée brat beungéh, ikheun lé Raja Namrud, "Meunyoe meunan, peudeb apui. Nak tatot Ibrahim udeb-udeb." Beudôh meupeudeb di apui, ubé lapangan bola apui nyan. That raya apui jipeudeb, jitumpok kayée mandum. Iutot di Nabi Ibrahim. Watée iba teungku, icok Nabi Ibrahim, ineuk ba bak binéh apui, éh inoe, éh meuseujid geutanyoe ideh bak ulée tutu, inoe han ék idong, nyan dub raya apui seu-uem. Icok Ibrahim, ipeuplueng lom keudeh, ikheun bak Raja Namrud, "Hanjeuet tatot." Ikheun lé Raja Namrud, "Pakon hanjeuet?" "Apui cukôp seu-uem. Hanjeuet tajak meuto, hanjeuet tajak kiban tatik." Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that kapeudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka masalah. Ka hana tuoh cara tot. Kiban cara. Iblih teungku nyang keujeuet asai kana lagée-lagée nyan, Iblih nyan cit kana tukang bi ide teungku. Asai ka geubuk-geubuk ka roh Iblih. I-WA ju lé Iblih. Namrud, peugét peutah. Peugét peutah. Meunyoe basa tanyoe peutah takheun gando. Lagée gando peugét karet, pulôp Ibrahim keunoe tinggai tarek, ipo ju keudeh. Ingat Namrud, nyoe cit. Ibalah WA lé Namrud, "Oke, Mas Iblis, makasih." Rupanya peugét teupeutah nyan. Watée peugét peutah nyan tarek teuk, yue dong ureuëng tarek ramé-ramé. Tarek. Rupanya keu that ramé ureuëng tarek, teupeuleueh baksa teudong. Han ipo. Ka meupikeran lom awaknyan. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Hai Iblih, jak peugah lom bak Namrud. Kayue ayah na Ibrahim. Ayah Ibrahim, Azar. Hei Azar, yue tarek. Beudôh Namrud, hei teuh ayah Nabi Ibrahim, Azar, tarek. Rupanya ayah-ayah. Geubeudôh Azar geumat cit gobnyan, walaupun aneuëk geuh, geukalon ateueh Ibrahim sayang geuh. Tapi kiban geupeugah teuma, meuhang jih ipoh gobnyan lé Namrud. Geubeudôh gobnyan meugeujak mat teuk, Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Watée neupaleng u likot Nabi Ibrahim neukalon na ayah geuh likot. Geumeudoá Nabi Ibrahim, "Ya Allah, bah maté lôn keudeh, ya Allah, bah rhot lôn lam apui, nyang bék malée ayah lôn, ya Allah, bék neuseumalée ayah lôn." Nyan doá Nabi Ibrahim, bah maté gobnyan bék seumalée ayah, bék malée ayah. Nyan keuh meuda that ngon doá aneuëk tanyoe. Aneuëk tanyoe bah ieu ayah ikheun ju, beumaté gobnyan, ya Allah, gét malée kée. Rupanya ibeudôh tarek teuk, watée tarek nyan keu watée nyan barô ipo, ci ipo, teungoh ipo nyan Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, nonton, nonton, hi, kalon, kalon." Ubena malaikat neuklik mandum. "Ya Allah, pakon Ibrahim neupeupo lam apui, ya Allah, pakon han Namrud mantong?" Ikah tukang nonton, bék komen. Nyang keujeuet kan ureuëng komen leubeh carông ngon ureuëng meu'en ku. Awak komen, lagée tanyoe nonton bola. Nyang meunyoe dong i luwa lapangan, ma keuh keunan ka sipak. Oh ma hai, rugoe kah lagée nyan. Keunan ka sipak. Engkon keudeh gata ka bagi ipat sijih ka tem goreng keudroe keuh. Nyan tanyoe, nyoe tanyoe nonton. Meunyoe sangkira idong jih ikheun, oh, tamong droeneuh keunoe bah lôn nonton. Meudua goe, siuroe puta-puta meudua goe han meuteumé sipak bola. Ah, nyan bak komen carông. Lagée ureuëng komen bak HP, ya kan? Dikomen ureuëng dakwah, "Kön geupeugah ceurita-ceurita Nabi mantong." Watée tayue peugah bak jih pih hanjeuet. Meusina jih lam kawan tapeugah ceurita Nabi mantong pih han ék deungoe cit. Hana meudadoe pike pih. Nyang keu mangat kacok kapok api-api keudeh. Ka? Rupanya bak watée nyan kheun Allah Taala, "Hai, ci nonton ju ilée." Allah neukheun bak apui, "Apui, wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadi penyelamat kepada Ibrahim. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, tamong lam syeuruga, jak cok kursi saboh." Bagah-bagah bacut, siap geutamong malaikat, geucok kursi lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim, plak, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Iba ju sie teubapo Nabi Ibrahim ateueh kursi, plup keudeh lam apui. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe lheueh peungeuet gob-gob saboh gampông meukursi han meurumpok lom. Nyang ka edit bacut nyan. Ah, keumbak ureuëng po api. Ka. Rupanya blub ju lam apui, Allah ka lheueh peugah apui, leupie beuh, bék seu-uem. Akeu lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim, lam apui keu santai. Itanyoe lam ujeuen hanjeuet tasantai. Rupanya nyan keuh bak 10 Muharram nyan, nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyoe taceurita beuhabéh-habéh han sép watée. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Nabi Yunus teubiet lam pruet, jiuet lé eungkot lam pruet eungkot. Rupanya lam pruet eungkot nyan Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, ihah babah eungkot, teusuet Nabi Yunus ka keudeh bak panté keudeh. Nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? Teumasok 10 Muharram kasyafad dharri an Ayub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh bukét, ateueh manyang that-that, ateueh gunong. Rupanya 10 Muharram ie beurangkat bot Nabi Nuh bak 10 Muharram. Peue lom? Akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram. Alheuh nyan awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Itreun ujeuen dari langét 10 Muharram. Teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah geupeugét lauh, geupeugét kalam, geupeugét aras, juga 10 Muharram. Teumasok di antaranya, falaqallahul bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani Isra-, nyan nyang peureulée peugah seubeuna jih. Ha, bukai lé, takoh bék tapeugah lé keu 10 Muharram nyan. Bak 10 Muharram nyan geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya ijaweueb lé Yahudi, "Pakon ka puasa geutanyong lé Nabi uroe nyoe?" Ijaweueb Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Nyoe 10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Peue jeuet kah ka puasa? Ijaweueb lé awaknyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun." 10 Muharram lham Fir'aun. Dan seulamat nabi kamoe kheun Yahudi, Nabi Musa. Nyan, rupanya umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Tapi Nabi Musa nyan kon umat, kon nabi awak Bani, kon nabi Yahudi mantong, bék salah. Adak tanyoe nyan nabi cit. Nyang keujeuet ka rhoh lam nabi 25 kan? Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam dum trok bak Musa, meunyoe meunan nyan nabi cit. Tapi umat geuhnyan khusus Yahudi. Maka ipeugah lé Yahudi, "Uroe nyoe seulamat nabi kamoe. Dan lham Fir'aun, kamoe puasa. Pakon? Kamoe bersyukur kepada Tuhan." Jadi, bersyukur kepada Tuhan awaknyan lham Fir'aun. Na lôn peugah ka ceurita Nabi Musa? Galom. Padum blaih goe ka dakwah inoe, kiban galom ilée. Ka, oh ka lheueh. Ha, lôn ceurita lôn ulang bacut ngat muho untuk keu kisah. Masa Fir'aun, nyan watée nyan teungku bak simalam Fir'aun nyoe hantom sakét jih. Hantom sakét. Na nyang peugah 800 thon umu Fir'aun meusigoe hantom sakét. Meubeureusen jih hantom. Karena jih hantom sakét jih, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan keuh rupanya hikmah Allah geupeugét tanyoe sakét, bék sampai tanyoe-tanyoe meuhi that lagée Fir'aun. Nyan keuh jeuet geutanyoe geubi sakét di Tuhan. Neukalon tanyoe asai ka tuha bacut cit ka sakét. Ha, malah cit kadang-kadang meusambong ngon sakét. Jangankan tanyoe, Nabi Muhammad geupeusakét Tuhan. Nabi sakét cit sampai habéh umu geuh kan? Ha, le nabi-nabi sakét. Antai taeu inoe bak tanyoe ulama-ulama dum sakét, ulama sakét. Keupeue geupeugah sakét? Ngat teuingat keu Allah. Atau paleng kureueng tanyoe ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik. Nya, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha dua ureuëng syik. Nyang keujeuet ureuëng teuka sakét ka teuingat keu ureuëng syik, "Mak eu. Aduh mak eu. Aduh mak eu." Nyan teuka sakét. Sidroe ureuëng inong inoe di Bayeuen nyoe geubeudôh lakoe na panen sawét atawa na panen bak neuheun, geubeudôh geujak bloe méuh. Mong blaih mayam geubloe méuh, geupeuduek bak jaroe, meuple-ple kuneng méuh. Até geusok nyan na geukheun aduh mak eu? Hana. Pajan barô aduh mak eu? Até gadôh. Asai ka gadôh lom, ya Allah, barô dua malam kusok, hana kulupat lé rot. Aduh, mak. Nyang barô teuingat keu mak. Sangkira na mak i sampéng geukheun lé mak. Watée ka bloe hana kakheun nan lôn, watée gadôh barô kaseuôt lôn. Barô kakheun-kheun keu lôn. Nya meunan. Saban lagée tanyoe. Beudôh lakoe teuh meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, Pajero, ya Allah, Pajero. Pajero, ya Allah, Pajero." Di ureuëng golom na lakoe, "Ya Allah, ilôn kon Pajero, lakoe, ya Allah, lakoe." Rupanya beudôh meugeubloe teuh Pajero saboh. Ka na péng bloe Pajero. Beudôh beurangkat teuh geukheun bak peurumoh, "Yak tajak Banda Aceh, yak, yak teuh." Beudôh ék moto Pajero beurangkat Banda Aceh, rupanya na peurumoh di dalam, na ayah tuan di dalam, idéh likot ayah tuan. Tanyoe nyang po moto ka ikeue taduek. Na supir-supir lom, ui, beurangkat moto, bai pudeb moto, puam. Alheuh nyan pudeb AC dalam, leupie lagée takengon tinggai. Meusiet-siet leupie. Bom sabah meulhat bak kaca pion kok panyang. Beudôh beurangkat, watée beurangkat, hansang teuta-eu bom sabah meugantung bak kaca pion, hansang supir ka hana pri-pri, subhanallah, subhanallah. Padahai pane na bak babah meunyan lé beuh keudui teumeunak keudroe. Rupanya teungoh beurangkat nyan peudeb tip lam moto, tip pih cukup meuhai, na yum tip 8 juta. Peudeb tip, Tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, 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 tung, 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 tudung, tudung, tung, tung, tung. Tsh, cung, cit, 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 cung, tung, tung, tudung, tudung, tung, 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 tsh. Nyan teungoh meusu mik lagée nyan, teungoh meusu tip lagée nyan. Na ureuëng meuratéb dalam. Na ureuëng kheun Allah, subhanallah, la ilaha illallah. Na pat takuop. Bom sabah ijak uku supir, itampai supir, keudeh jak bék keunoe. Pajan barô meuratéb, teuret moto lam leuhok. Geureubum meusintop, cukôp simban rot, i supir lé kiban lalée, geureubum sigoe, ban sabah moto sigoe ju. La ilaha illallah. Mandum meuratéb. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng tuha jameun ureuëng Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong." Meunyoe ka cirét adak hana tameudoa beuteudong, cit teudong keudroe teuh, ha, mungken taduek sabe meulabô ék. Nya kan? Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Nyang geumpa meunurot geumpa. Meunyoe geumpa, hiet beuôk. Nyan nyang teungku-teungku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk dara-dara, hiet meuhunyak, ih geumpa, cok ju HP tuléh, peuék bak IG, bak TikTok, macam bak Facebook, tuléh, "Geumpa." Nyang kalon teuk ka 10 minét hana soe komen-komen. Teududoe na ureuëng komen sidroe, "Pat geumpa?" Balah, "Bayeuen." Brat, 3,4. Ya, 3,4 skala Richter. Pajan keujadian? Abéh mugreb. Nyan meunyoe 3,4, tateumeung balah WA gob, tateumeung balah komen gob. Meugeupeugah teuk 9,8 ni Tuhan. 9,8 skala Richter, Richter-Richter gadôh, jijregen hana meuhôi ba. Ban keunong lagée geumpa tsunami Banda Aceh. Geuhayon di Tuhan, bak mé reubah. Bak u tusut ukeue geupeugah Tuhan. Geudong-geudong ibeurangkat mandum. Beurangkat. Nyan barô meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meusigoe kok teuga geumeuratéb ureuëng nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang gura kon ureuëng Aceh, Cina, sira iplueng, ipeunayong, iteumeung meuratéb. La ilaha, la ilaha, la ilaha. Mangka bak mai kon hatoi meuratéb, roh meuratéb, roh nyan. Makanya keu bahasa ureuëng Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Saban lagée tanyoe sayang keu teungku barô teuingat keu gurée, pajan watée maté ma ngon yah teuh. Nyang ka rhot jak bak teungku, teungku langkah u rumoh lôn, ayah ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teuk malam meudoa, teungku, teungku gisa lam. Ma keu ureuëng nyang kah teunak kée, kée alet ma keu jak lé. Ka, ho ka trok ceurita. Ho ka trok ceurita. Ka na mo lé, ya ta awak. Fir'aun hantom sakét. Tanyoe geupeugah sakét di Tuhan. Ci neukalon peulom umu teuka panyang beuôk, ka tuha na umu ilingkeue 'et 50 mantong nyang ka mulai kan, Abu kan? Ya, ka mulai sakét. Geupeugah Tuhan lam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu, kheun Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Kamoe kurangi, kami kurangi beuntuk keujadian. Asai ka geutamah umu Tuhan geupeukureueng ju hi teuh, hi-hi teuh kureueng. Dumpeue ju kureueng bak tuboh teuh. Asai panyang umu bacut, ci neukalon. Nyang aneuk gadih-gadih, barokon umu 17, héh takhém, peuet droe na agam caru-caru bai jak. Umu 17, umu 70, ci khém, lam weue leumo takhém, hana mita neurok iteubiet. Umu 70, héh takhém, héh takhém. Nyoe ata aneuk muda, tan meumak lampir hi geuh. Alèh nyan geupeukureueng ju bak tuboh tanyoe. Lé wajah tuboh teuh hana lagak lé, mulai ju ka phon. Dari ateueh kadang-kadang uyueb itreun. Keunong ju mata lé, nyang kacamata ka mulai. Umu 60, 70, kacamata ka idong ka teubai bacut kacamata, ka bak min. Ya, min ka. Nyang ka mulai min. Ma meunyoe ka min kan ka hana jiôh lé teungku. Min, nun, WH, wassalamu ka abéh. Kacamata ka teubai. Lakée meu'ah nyang na sot-sot kacamata, bék na sot-sot. Ilong lagée nyan jih ukeue, saban ngon ureuëng peugah, bék neupiké ureuëng nyoe lôn peugah keudroe mantong. Meunan geupeugah Tuhan. Ladôm mata geucukôp peungeuh, ureuëng maken tuha, mata geucukôp trang. Teuh ta-eu geuh nyang kok tuha, peungeuh keudeh. Deuh neukalon Abu, deuh. Dari hinoe yue ho binéh yue trok bak tiang listrik jih deuh kalon. Rupanya lheueh mata geupeungeuh, punyueng hana peungeuh. Nyan nyang gura lom. Teuh tapeugah haba, kon geuh nyan kle, tanyoe peugah haba kle. Teuh tanyong pajan woe i Banda, geuteuôt, keuneuk jak u Langsa keuh. I Banda pajan woe, hana, hai peugah lé aneuk kan keuneuk jak u Jakarta. Hai bi peugah ipreh woe jih woe i Jogja. I Banda pajan woe, nyang keu ipeugah keu yue jak u Sungai Raya. Ka lom. Man pajan seuleusai masalah, eh? Iboh, boh soe ka teureugam kusoh bak punyueng geuh sigoe. Na ureuëng mata peungeuh punyueng lagak. Rupanya ka sakét, sakét lawét nyoe stroke. Ladôm peue kheun, asam urat. Teuôt lé geupeucikok, hanjeuet geupeuteupat. Ladôm ka gula darah mamèh. Ladôm sakét keuieng. Ladôm nyang gura mandum gét. Mata, punyueng gleh, jantong gleh, teuh ta-eu hana sakét. Man jawai sagai. Nyan leubeh gawat lom, akai hana bèrèh. Teuh geutoh ék, geuduek geuramah-ramah ék keudroe geuh. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk neuramah, ayah." Ka boh kuah, ya, ka boh kuah. Neubi diek hai tem teungab, neucok neugiduek i. Ha? Pane meulinggai, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana meulinggai. Ka, nyoe ka kacau gob-gob. Deungoe lom. Ipeusapat ubé na dukon mandum itanyong bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, hai dukon, lôn beuklam keu meulumpo meunoe, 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 meunoe makna lumpo lôn nyoe. Nyoe meunoe lumpo lôn, peue makna lumpo lôn nyoe?" Ubé na dukon nyan watée ipét mata meunyoe basa tanyoe ibi, dalam iéleumé awaknyan. Meusigoe jaweueb saban mandum jawaban. Iseuôt lé dukon nyan, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, nyoe lumpo droeneuh aneh that. Akan keujadian lam nanggroe droeneuh nyoe, dalam keurajeuen droeneuh nyoe akan lahé aneuk agam saboh. Dan aneuk agam nyoe kheueh nyang akan peureuet droeneuh dari kursi. Dari kursi jabatan droeneuh. Jih nyang akan peutumbang droeneuh lam nanggroe nyoe." Ubé na dukon saban jawaban ku. Nyan dukon Fir'aun. Dukon tanyoe aneh-aneh. Teuh tabeudôh tatanyong bak dukon nyoe kiban, ilôn meunoe-meunoe sakét. Manok putéh saboh. Tajak bak dukon blah radeh, manok itam. Tajak bak dukon blah radeh, manok cawarna. Lhée warna. Tajak bak dukon jéh, ka kaméng. Dukon jéh saboh teuk, droeneuh na kaôi nék neuh jameun. Nék droeneuh nyang ka meulinggai. Pat taneuk tanyong man, geuh nyang ka meulinggai? Hana persatuan sagai dukon tanyoe. Tapi dukon Fir'aun nyoe saban ju. Rupanya ban peugah keuneuk lahé aneuk agam saboh. Itanyong lé Fir'aun bak dukon nyan, "Ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom, galom lahé." Hu, maté Fir'aun, meuhi mangat bacut seubab galom lahé. Tapi jih teuingat ih, meunyoe lahé aneuk nyan jih tukang peurot lôn dari kursi jabatan, jih tukang peutalo lôn, kok susah Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan meunyoe basa tanyoe hanjeuet na mie agam laén, Teungku. Hanjeuet, beu jih saja. Nya, keunan akai-akai ureuëng tanyoe lagée nyan. Hanjeuet ék gob, beu ék droe geuh. Nyang meuhi bacut ngon awaknyan, eh. Beungéh that. Ya, kan? Na tipe ureuëng tanyoe. Ha. Nyang kan keu ureuëng beungéh geuh, keu baliho beungéh. Keu baliho. Ban geuteumeung baliho gob geucang-cang laju. Nyang keu baliho, ya, geuh. Nyang ka lucu ureuëng, kan? Ha, meunan. Awai geutôb, "Ui, baliho nyan beujeuet piléh jih, jih tôb gob jih." Ada peue pih. Ha, meunan nak meuleh ilai-ilai keudeh na hom. Peue nyang geubuet deungon baliho. Rupanya hadirin yang berbahagia, bak ideungoe lé Fir'aun galom lahé, teuingat Fir'aun. Nyoe untuk ta-antisipasi supaya bék lahé kiban cara. Oh, teuingat Fir'aun. Meunyoe hana meukawen ureuëng kiban cara lahé ureuëng. Bék meukawen. Meunyoe meunan peuraturan tapeugét, ya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang galom meukawen bék meukawen, meutamah lahé aneuk miet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watée nyan kok susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA geutan meumeuram jadah peuraturan. Oh, maka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri, nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh sapat. Nyang meulayi ju ureuëng agam watée nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh sapat. Ngon peurumoh geuh hanjeuet éh sapat. Mulai teuk jak cek ureuëng inong mumé dum. Rata rumoh jak, jak pareksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureuëng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Soe lé ureuëng inong, "Enggak." Ha, hana mumé. Nyang ka mumé, ha, nyoe harus cek sabe-sabe. Jak pareksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Nyan, ka laén-laén masa kan? Jahiliyah aneuk inong ipoh ureuëng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureuëng agam ipeuseulamat ureuëng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureuëng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah jipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun jipreh lahé, bayi eu siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, galom tateupeue galom, inong peue agam, mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa teuh rata rumoh tiep malam, jak teuntra, jak pareksa soe nyang na lahé. Rupanya watée pareksa-pareksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watée neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyoe ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" "Ha, pareksa rumoh nyan." Itu lé teuntra nyoe, "Rumoh nyan hana payah pareksa hari, ka lheueh kupareksa ilôn." Padahai jih pih hana ipareksa. Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipareksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipareksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagée. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuk jipoh rumoh itot, pakri teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe teuingat geuh daripada ipoh lé Fir'aun, pakri teuma peue kupoh keudroe ku mantong. Ka teuingat geutrok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe geuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sia bang geuh ma, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bék ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, "Neupeugah tong keudeh saboh." "Keupeue tong?" "Neupeugah laju." "Hai peue awai that tong, peumilu treb that mantong, seunang mantong droen." Neupeugah jutong beulagak bèk tamong ié, keupeue? Keuneuk peuhanyöt aneuk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ié nyang bèk taeu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teuh lam tong, meugeupeuhanyöt teuh tong. Nyan, rupanya watèe geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyang iwèk-wèk krueng nyang hanyöt, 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 ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyöt. Ikalon lé teuntra, "Eh, kok na tong lam ié?" Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ié hanyöt." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyöt tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyöt lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyöt lé lom keunoe tong nyan. Iwèk-wèk tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong geunyang-geunyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong nyan hanyöt teuk keunan bak Asiah laju. Nyan keuh geumat lé Asiah geupakat ureueng laén cit tarek peuteungoh. Nyan neukalon ban geujak Asiah keunan ju hanyöt. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureueng gèt bak ureueng gèt. Nyan inong kode teungku. Ureueng gèt geukirém lé Allah bak ureueng gèt. Maka ci neukalon mi, linto geutanyoe. Nyan linto teuh. Ci neukeu teuh lakoe neupeurati teuh lakoe bèk neueu muka mantong, neueu akhlak gobnyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai, nyan meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gèt akai ya Allah, droeneuh gèt akai. Maka Allah ureueng gèt akai tapi-tapi gèt akai kirém. Nyan ku. Ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong, nyan bèk tapeugah rat nan, tapeurati rak moto mantong, na ton eu moto. Aci neueu moto teungku, nyan tronton, tapi-tapi tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, musapat mandum. Nyan meunyoe moto mewah, moto mewah, tidong-dong mandum. Nya kan? Neueu Honda nunggu. Nyan meunyoe Honda, Honda PCX, nyan Honda gak-gak meutamon ju. Nyan meunyoe model Harley Davidson, kena? Nak nan toh mi? Harley moto Honda raya nyan Davidson, Harley Davidson kon Apison boh-boh bak ulèe kon. Nyan Harley nyan yum meureutôh-reutôh juta, nunggu nyan itai peudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brok jak peudong keunan. Hana. Trok bak aneh kan Honda brok bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba brok kan. Na goh ya ta aneuk miet puatai keumpang ya. Honda Vespa brok ya. Ya tapi-tapi Honda brok nyan meutepat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagèe nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gèt tapi-tapi gèt meutepat. Ini arti meungon tapi-tapi arti meunan. Ya, meunan. Ureueng kaya tapi-tapi kaya geumeungon. Ilaôt pukat langga tapi-tapi pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyan. Keu tapi-tapi jalo teuh. Nya kan? Nyang nyan mantong lagèe nyan. Maka ureueng gèt kirém bak ureueng gèt lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ya, keunoe neueu mi eu. Hai. Na toe neueu ureueng keumawé droeneuh. Sidroe ureueng geukeumawé bak paya, bak lueng, bak binéh blang, ya, Teungku. Igat nyan geukawé engkok krup. Mang kok krup na toe neueu nyang ubé silop Swallow raya? Hana, nyan ka mujén nyan. Engkok krup nyan lhèe-lhèe aneuk jaroe teusagai kan dub noe rayeuk paleng rayeuk nyan. Engkok krup, meunyoe meunan engkok krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureueng keumawé geukawé ubeut, taloe ubeut, beuneung ubeut, alèh nyan empeuen ubeut. Nyang mata jih ubeut, empeuen ubeut. Sabab pakon? Engkot ubeut peureulèe keupeue raya that. Bèk tiaba mata-mata yè dak kawé krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Meunyoe meunan engkok krup ubeut, empeuen ubeut, mata ubeut, empeuen ubeut, puta empeuen, glang, seurabai, daruet. Ka nyan empeuen kan? Maka syab ikab. Ban takawé syab, krup. Pakon ubeut krup ikab? Mata ubeut, empeuen ubeut. Meunurot nyan. Oh, peureulèe beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi. Bacé beuikab. Peurayeuk mata, peurayeuk empeuen, peurayeuk beuneung biôk. Puta taboh cangguek. Nyan meunyoe taeu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-ubé sapai, ubé noe, ubé oh, berarti nyan cangguek bèk rayeuk that, cangguek-cangguek, ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulèe tanyoe bacé bubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Cangguek pop. Cangguek-cangguek purèe tagantung. Meunyoe tajak u laôt, taneuk kawé yè. Eungkot yè ubé-bé raya, Teungku, ubé-bé son nyoe raya yè. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ikab yè. Cicéh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nyan, watée neukawen yée, meunyoe meunan yée raya, eumpeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, peue taboh keu eumpeuen, surée taboh keu eumpeuen. Ta-eu surée raya ubé boh pak, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulée beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bék sampoe meukat keurupuk, ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuk 10 juta. Hana mungken ureuëng meukat Honda, "Ya Allah, beu keunan laba 10 juta." Cocok. Meukat moto geulakée deuk nan, cocok. Tanyoe keurupuk, "Ya Allah, beulaba keu 10 juta." Laba 10, pangkai 70 ribée. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagée nyan. Soe peureulée beujeuet keu meulintée? Itanyoe peureulée meulintée, tanyoe peugawée, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawée rumoh tanyoe, nyan peugawée trok. Nyang keujeuet peugawée, sabe-sabe peugawée meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe polisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabe-sabe peugawée. Nya, oh peureulée tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulée teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agée-agée sabu-sabu eunteuk. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagée nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyan peurumoh tukang seumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat i rumoh. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat, nyang meukat méuh, sabe-sabe meukat méuh meukawen. Aneuk bupati ngon aneuk bupati, paleng kureueng aneuk gubernur meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya. Aci neu-eu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudang, nyan troh calon linto aneuk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakon moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. I tanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagée nyan. Nyan kala. I tanyoe peureulée aneuk teuh beu keu meureumpok meulintée, ku nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teukeudi maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca taleukin meunan soe Samadiyah, cok aneuk ju. Kalon aneuk teuh nyang gleh siangén, nyang ulée ina bacut peumikiran. Beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet jak jok. I tanyoe balek biasa. Ban ta-eu nyang gleh bacut pikeran, gleh hina bacut, nyan bak akper keudeh, bak akeubiet jak jok. Ta-eu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajô-tajô jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagée nyan, model meuhapit-hapit, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka, cit peunyakét jak jok bak teungku. Ta-eu teuh jih hana tatuoh meupeugét, hana tatuoh meuselera tapi. Taiso ija teuleukom, hi jitam, meuhi lagée peue kheun. Agée mak lampir nyan ju teuduek meunan teubalek. Ya, tadeungoe. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana tatuoh peuseumangat. Ukoran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh. Nya, lagée ceurita kawé tanyoe. Siap, boh bak eumpeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneung beupanyang beuh. Hi, kudeh, hum, teuh ati. Ho, u Samalanga keudeh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atau i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok. Meureutoh teungku i dalam. Han meuteumeung teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawé. Ban keumawé cit lam lapak eungkot, bak tuasan eungkot jibeudôh kôb jai, tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab teungku, bak tabalah siap, meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang eungkot ka i teungoh saboh, "Ye, hai, bak rueng keunong." Ya, kana kan, tadeungoe keumawé kan? Bak rueng keunong. Ya, pakat roh lam kawan eungkot. I tanyoe pih lagée nyan tacok ju aneuk dara teuh saboh, hi keudeh u Lhok Nibong, hi keudeh u Samalanga, bah inan keudeh lam kawan teungku iwèk-wèk inan. Na meupeuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Peue ta cit, Ayah? Ma hana teungku-teungku saboh nyang lakée-lakée kah lam kawan?" Alah, ayah nyan malée gob-gob. Oh, galak ikab nyan, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon idéh hi Samalanga. Ha, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. Ayah, kiban nyak, teungku jéh ayah, teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh. Man pakon, peugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Nyan barô takheun woe, woe keunoe, woe keunoe, bék i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk, ya aneuk. Man geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meureumpok geuh. Hai. Ijih lagèe tanyoe keumawe, eungkot meuhai teungku ngon mangat nyang payah ikab. Hai ikab ureueng gaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkot bawai, hana sabe-sabe eungkot bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkot bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan hai ikab kawé payah tapukat. Eungkot similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phôb ikab saboh similang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab similang, payah hai ikab ureueng gaho. Peue lom tanyoe hana carông bak takawé. Man geuseuôt lé ureueng na gah nyang bagaih ikab. Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe alu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Sebai suwiek nyan empeuen-empeuen hana payah jitatoh ék mantong meutamong ni. Meutakhob ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Sabai geutanyoe aneuk tanyoe, "Lé, alhamdulillah, aneuk lôn teungku asai ka rayeuk cit kana ureueng tueng ju teungku, aneuk siat-at na ureueng lakèe teungku, pane ureueng-ureueng toe-toe na an keu suwiek nyan hai bangai." Meukawen 3 buleuen meukawen, itiek lé inan, na lé aneuk saboh, isumpom lé inan, ibeurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra geuh geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Ha, anan doh lé, ya. Ceurita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asia. Geukheun lé Asia bak teuntra-teuntra, "Hai, aci beuet, beuet, buka, buka." Watèe buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudub-dub até, peue tong na ureueng nyoe watèe galai buka. Peue tong na ureueng, peue tong kosong. Tinggai Fir'aun nyang paih cit tong kosong ju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok ceurita. Bai buka ka na ureueng di dalam. Dup-dup, bai pareksa aneuk agam. Meutamah meudup-dup lam jantong Fir'aun, nyang ka trok lawan, ka lawan, paki teuma, paki teuma, alah, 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 alah. Kok yo, ikheun teuba Algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh Algojo, itajoe, aju itarek peudeueng geugrob-grob Asia. "Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bèk, bèk, bèk neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon kok lagak aneuk nyan." Hana lagak-lagak. Seuôt lé Asia, "Hai, pakon jak koh takue? Jih keuh tukang peuhanco keurajaan lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai, meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe?" Nya, rupanya ngku. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan? Lagèe asèe tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon jidroh gob. Ya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asiah ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh ceurita nungku. Asiah meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asiah, watèe pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulèe, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyan bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyan watèe nyan geuklik Asiah. Kriek geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gèt isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, meukawen teuk. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watèe malam asai ka ineuk éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih ngku. Geupeugah Iblih saban lagée Asiah. Aku éh di sampéng Fir'aun. Jadi tieb-tieb malam bangun ngon dek Iblih éh. Aku Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah, saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Asiah, beutôi lé Asiah, na lôn bangun. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyang bék tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh. Su lé Asiah, juga. Teuk malam ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asiah. Ban ibuka pintoe kru, ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dub nan wangi. Mangat that bée. Icôm lé Fir'aun hi bak idang bak ba pintoe jihirup bée. Rupanya bak jihirup nyan hi layoh puam rubah hi meuseupom. Teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watée ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagée nyan lom." Jadi sabe-sabe asai na reuncana neuéh ngon Asiah, sabe lagée nyan. Ka keuh bangun gantung kloh sabe. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kan cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk." Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe, leumoh até. Peue meu Fir'aun meu geutanyoe pih leumoh teuh. Ha, kan? Nyang ureueng inong peugah, tingkat peugah, "I love you." Nyan hana teuho jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tusuet ju péng lam dompet, prah pruh nyan na teuingat teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu. Habéh, habéh barang, habéh. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keukeun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keujeuet. Peulara teuk. Watée peutamong lam istana, tée dudoe kan ka geuklik Nabi Musa geulakée di geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah pengumuman nyoe basa tanyoe. Watée nyan ka gohlom na susu-susu lagée bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu Dancow macam tu. Ka keuh ipeugah pengumuman bak ureueng inong, "Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat." Nyan nyang kat keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bi susu keunan. Tée geubi susu keu Nabi Musa, meusaboh geutem piep Nabi Musa. Ya, Nabi Musa geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak gobnyan cit keunan. Geujak jeungeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon ka aneuk geuh, geucok siap geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bi susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagée tanyoe tata mak gob habéh. Bukai lé pupuk ka keunan. Ho ka troh cerita. Kita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mieu, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe gohlom ieu ateueh Nabi Musa meu-10 menit, Teungku, hana seunang até bak ijak. Asai keuneuk beurangkat, jak kalon, jak jeungeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meu-10 menit, baru beurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukôp panyang, Teungku. Panyang janggot Fir'aun. Lagée sutra janggot, cukôp lagak janggot, meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jeungeuk Nabi Musa, teungoh jeungeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geurudum geurintak. Watée geurintak nyan, karab teusuet nyawöng i sakét, Teungku. Nyan keuh seumeu udeb nyang keu nyan rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib kabu ureuëng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku pakon? Irintak janggot ku sang-sang lagée keuneuk tabeh nyawa karab maté ku. Geuteupeue lé Asiah, droeneuh ngon aneuk miet jadeh. Soe Fir'aun, aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet i, buet yah aneuk miet. Meuyah aneuk miet beugeutak sakét. Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meunyoe hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geu-eu teuk keunan, watée geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuk jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe basa tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureuëng laén nonton mandum geucok apui geumat-mat keudroe geuh, hana tutong, geucok geupeuduek lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya gara-gara meukheun ayah, nyan mantong meututong teuk babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya jirintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Hana teujalok teuh. Ureuëng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Keujeuet meunyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka gobnyan 8, gob 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awaknyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, rayeuk, rayeuk ka keuh ipeugah nyan ka keuh hana jadeh lé ko teungku rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watée nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureuëng-ureuëng, watée ka meuiman ureuëng ala kadar ka padum-padum droe ureuëng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun, meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun sigoe Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya, watée nyan gohlom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kée jameun ka pajoh bu." Kée peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk. Ha, bék jak peugah engkon-engkon keu lôn. Nabi Musa teutap taseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ha, ék kudeungoe Musa, eh. Hai ka kheun sigoe mantong, hana kukheun. Bak beungéh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyang ka seutôt-seutôt nyang padum droe, "Hai, plueng, plueng." Pakon? Geuthat jai teuntra Fir'aun, plueng. Rupanya plueng di Nabi Musa, ibeudôh Fir'aun jak lé teungku jih-jih jak. Ipimpin pasukan jak tiôb Nabi Musa, beungéh that keu Nabi Musa. Pakon? Roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana seunang até, tanyoe-tanyoe ilôb lam, ipeulôb lam peunjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lôb peunjara pakon? Nyang keu lagée apa nyan? Bak salah dakwah. Engku Rahman BTN almarhum geuteumong lôb peunjara, Engku Ahmad Dewi sampai inoe hat na empat kubu, Engku Daud Paneuk, Engku tapike nyang panyang mantong iseutôt, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le, Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ié timbak jameun. Watée masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ié bak dayah hinan suboh, hinan timbak meulinggai. Le Teungku. Nya, nyang keujeuet bék neupike mangat that ureuëng dakwah. Sang-sang tanyoe taeu meunoe bak pajoh si manok. Oh, mangat that Teungku, mangat bak pajoh si manok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka mul iedit aju nyan ipeugét ipeuviral meugabuet teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe teumpat ka abéh ikop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trok bak teungoh laôt, barô trok Fir'aun. Teuh trok Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilée keu Nabi Musa. Pakon? Teuingat ikeue jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thon padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun-Fir'aun jih pih itamong dudoe. Ilét laju Nabi Musa, ka trôh bak teungoh keudéh. Nabi Musa karab trôh blah rot déh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulayi." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam geupéh lom. Blum meusambông laôt lagée that lom laôt, hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Nan teukan meunan su, buhuk. Fir'aun buhuk. Dia buhuk, Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam, ya buhak lah. Hai buhuk kiban takheun bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh baru muphom. Lagée contoh meunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumé. Bahasa Indonesia meunyoe naik, keu ho, naik ho? Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, keluar itu. Nyan ka han meuteumé, ya. Bak BO teuk, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam geuseuôt. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumé nyan. Ci neueu bahasa Aceh. Ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, dalam, teubiet, selesai masalah. Nyang bahasa Indonesia ka meureumpok nyoe, tapi bahasa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun, keuleuleup kon bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia peue ta. Lagée tanyoe Teungku. Meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat, peue ta takheun tanyoe. Gotong royong, gotong royong, nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa itanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong peue ta neugulam nyan. Gotong. Berarti ba ramé-ramé. Gotong royong. Bahasa Aceh peue ta? Troyong. Itanyoe cit galak peue-peue bahasa. Troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan Teungku. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyan lagée awak Jawa, awak Jawa lagée awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe han nyambong. Ya, habéh gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukup gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Tanyong, "Di Jawa daerah mana?" "Daerah sini juga, Pak." "Lahirnya?" "Lahir sini." "Bapak orang mana?" "Bapak orang sini." "Jadi Jawa itu di mananya? Siapa?" "Nggak tahu. Kakek-kakek kami dari dulu di Jawa." Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun, bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuijak u sab, jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak i likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, enek ulo, Mas. Enek ulo, Mas." Geujeungeuk lé awak Aceh, bang kalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utok katak, Mas, iki ulo." Kan cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Koplok tenan ureueng Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh ikeu, meuntang pakéh teuk. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagée ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah soe, takot viral lom. Nyoe Abu, Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang hana ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubena bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya hai mi meutuah meulham teuk ikheun lé Fir'aun, "Amantu birabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngob ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu birabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geuéh malaikat maut, ka meuiman lagèe. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka meuiman lagèe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk oh teuk, ka bak teungoh idong, atra keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghargharah geuboh nan. Meunyoe ghargharah basa Arab kan meugok-gok aju basa Aceh taboh nan. Gok, gok, gok. Ah, ka bèk oh teuk meutheun. Lagèe tanyoe beugeuneuk kan, ah? Ah, nyan watèe nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureueng agam watèe keuneuk abéh umu, gok, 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 tinggai geuh, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umuku, ya Allah, han kupeukaru lé nyang janda, ya Allah. Nyang keu nyan tiga tok, ya Allah, tiga tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lé dak panyang umu ku han lé, ya Allah." Ya, krak maté, ka geutueng taubat Tuhan. Sidroe ureueng inong, grrr, grrr, han lé kuteumeunak bak TikTok, ya Allah. Bucong kèe han kuteumeunak lé. Han lé kupeugah haba tajeue-tajeue, ya Allah, han lé, ya Allah, geutajra ku, ya Allah. Iblokir lom ureueng nyan tiga, ya Allah. Padahai na ureueng kirém ié lom ureueng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng taubat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié. Iteumeung lé ureueng, ipoh lé bakat, icok lé ureueng, ikeubah teuk, iawetkan. Iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin. Diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan, meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnyalah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut lagèe tanyoe. Cineuk tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on bahasa Arab, 19. Maka puasa uroe ke-19 dan Asyura uroe ke-10, dua uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhèe goe ju keudeh. Ya, biasa lagèe ureueng tui seumayang, rhah babah lhèe, rhah muka lhèe. Meunyoe meunan puasa ju lhèe uroe. Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. Lhèe uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri Maulud, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri Maulud, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka bèk ôk sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man peue ata lahé Nabi? Seulamat ureueng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ureueng inong. Adak meudeh ka ureueng inong mantong, peue urusan kamoe agam. Hai ureueng agam, gara-gara seulamat ureueng inong keu kana geutanyoe. Na mak geutanyoe keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, ya, neukalon, meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahé Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureuëng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureuëng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeun nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureuëng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuthon-thon hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureuëng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue ta cit? Khanduri keu blang. Nyang beda beu. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagée di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat. Di Jawa, di Bali deh, peugét tagun bulukat nyan. Lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan. Peuduek manok panggang meudua boh, lhée boh, peuduek boh-boh kayée, beudôh cok ba bak blang, jak eu bak kayée raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Ma meunyoe bahasa Aceh, sajén. Berarti sa ureuëng nyan ngon jén. Itanyoe ureuëng Aceh kon meunan. Mana geumita bak kayée raya, jak meurului, geutagun bui nan, geutagun si manok. Atau jinoe lawét nyoe hana lé bak kayée lam blang kon lagée jameun, peugét balée, nyang bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watée ka lheueh pajoh khanduri, ka lheueh samadiah meudoa ku imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Pat tayue peuteubiet, lheueh tapula padé, bri teubiet padé. Bék sampai tapula padé, dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet, ya Allah. Sineuk kamoe pula neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka seuseureutoh neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langét neupeutreun, ya Allah. Peue ta i langét. Kon padé, ujeuen. Beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan. Alheueh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah, ata-ata niet, beurakan nyang ka padum goe hantom trok jakeuet, neubi kali nyoe, ya Allah, beutrok jakeuet, ya Allah, keu meuseudeukah meuseujid, ya Allah, meuseujid teungoh ipeugét, ya Allah, Tuhanku. Neubi, ya Allah, Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni, ya Allah. Keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni, ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheueh nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe ata hareuem, ya Allah, neupeusuci, ya Allah. Nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Ayue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bék salah makna. Bék enteuk kajak drop bui, lheueh mat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe cit ka hareuem, fatahhirhu, ya Allah, fatahhirhu, neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun, "Wa in kana haraman fatahhirhu," nyan cit ureuëng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana tuoh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keumeukoh jok gohlom na moto, na teuingat. Watée beungoh siab jak keumeukoh, nyan sadeueb lam geutiek. Siab sira jak nyan. Nyan bak padé gob ban ta-eu ka masak, cret takoh saboh mu, meutacép-cép teuh, cép padé gob, na lakée idin. Watée idang tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikheun tulo, paléh droe deungon lôn. Alheueh nyan watée keumeukoh, siab padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watée musém angén nunggu, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau sebaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watée keumeukoh siab, tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh. Kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob, eh? Nyan keuh nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé teuh padé gob. Mangat ureuëng po, tinggai tapeugah sagai. Ya, hai eu, nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na rubah lam blang lôn, na roh kukoh, ini kadang na meudua bak, kadang nyang rubah-rubah. Ka peuidin beuh, gét gitu. Ilôn pih lagée nyan, kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka selesai masalah. Nya, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Nya. Ata padé sibak dua bak reubah nyan hana tasaja. Bék wa in kana haraman sadeueb-sadeueb lam beulanggob. Hana po wa in kana haraman fatahiru. Nyang kon fatahiru patah takue dipoe gob. Maka diri nyang berbahagia, ureuëng nyang jak u blang geupeugét khanduri blang. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyan pih lagée haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagée haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyan khanduri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat karah hana teupat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureuëng Aceh, jadi jangan salah tanggapan. Na ureuëng ipeuék bak media ipeugah ureuëng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt. Kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyang ju laôt, bék brok bék khieng, nyan meunan ipeugah tiek pujoe-pujoe laôt, kon. Ya, sebab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lôn dakwah-dakwah keudeh. U Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah. Nya, awaknyan sering isi keubeue lhée-lhée boh. Pajoh si keubeue undang ureuëng bina, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Ya, bak binéh pasi nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhanduri blang, nyang jak u laôt khanduri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureuëng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Plak ék tapeugét rumoh barô saboh. Watée tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nama nikmat ureuëng Aceh geukhanduri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khanduri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khanduri. Kamoe linto geuh abah nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh aneuk miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe kan. Tapeugah teuk dara barô lôn, neukupeue barô lom, kali dua goe bongkar mesin. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto ba, walau agak apa nyan cit, ka duda keuh, tapi linto barô, daya ka na linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang, barô kheun dara barô, "Alhamdulillah ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureuëng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuëk. Teududoe geubri aneuëk lé Allah. Teuna aneuëk, siap lahé aneuëk. Teu geupeutreun aneuëk na khanduri. Na, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur keupada Allah, mandum ureuëng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur, peue makna syukur? Ka tuoh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeueb lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureuëng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeueb lôn beuh, brat azeueb lôn meunyoe hana tuoh syukur. Rupanya di antara azeueb Allah nyang paleng brat keu ureuëng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeueb bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatuoh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak-bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom nak deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe fiti ureuëng laén, eh? Ah, ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagée nyan. Abu Kuta Krueng teungoh peugah haba, "Falillahil hamd." Falillahil hamd. Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Puta falillahil hamd. Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe meunyoe geuduek ngon ureuëng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampai trok dua droe ureuëng jak ék keu caleg watée nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren Alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan, alhamdulillah, trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg, watée trok caleg nyan, ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu, ngieng. Abu meudoa sigoe keu lôn, ilôn lôn keumeue caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugét meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Alheuh nyan lôn bi bantuan keu aneuk yatim, lôn bi bantuan keu dayah." Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoa, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keu habéh peugah haba, beudôh jak woe. Hana geumeudoa pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watée trok caleg nyan iji lagée na jipeugah, "Abu neumeudoa sigoe keu lôn beulewat kucaleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugét rumoh beuraya. Alheuh nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku. Ha, keu nyan geutak gasien ku, ku meulewat keuneuk nyan." Geumeudoa abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudôh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gét, ipeugah neupeugét meuseujid, neupeugét pesantren, neubantu aneuk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugét rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoa, geumeudoa keu nyan. Itanyong bak abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gét jih ureuëng jih reuncana geuneuk peugét pesantren, peugét meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureuëng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih, ineuk peugét rumoh, ineuk bloe lampu-lampu sawét, pakon nyan neumeudoa?" Geuseuôt lé abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugét meuseujid, peugét pesantren, bantu aneuk yatim, sulet jih. Nyan babah lagée nyan, até ka lagée nyan. Maka ukheun bagus mantong hai kuam doa." Ya, ni, geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih ineuk bloe rumoh, ineuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagée nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureuëng jujur. Ah, bri bantu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng jih lagée na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureuëng, nyang phon jih sulet. Ya, ni. Tanyoe meunyoe tapike ka le lagée nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bek yo nyoe, insya Allah, nyoe jalan tak aspal. Panya preh toh ék leumo takai. Cuk bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim. Rupanya aneuk yatim, deuk-deuk troe laju, kan? Ha, meunan. Hai kon bak tanyoe nyang keujadian bèk salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureuëng i langét ideh, awak i langét. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watée beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureuëng inong beudôh geujak manoe teuk, watée manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan. Adak basa tanyoe persis lagée toe meuseujid ideh. Nyang bak tutu nyan. Inan ureuëng manoe-manoe. Geujak keunan hinan nyang na ié. Geujak manoe teuk ureuëng inong di Jawa nyan. Ureuëng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang aju. Saban lagée bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang, ju meunan sab badan-badan, deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh-ateueh ôt geumeunan, deuh pha-pha geumanoe teuk bak binéh krueng, bak binéh jalan. Tak ramé ureuëng manoe. Rupanya ulama nyang kheun keu alhamdulillah nyan na roh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém moto meusigoe bak tutu bacut nyan bak tanyoe rab irém roh geujeungok keudeh. Ubena ulama laén geutôb jeumuka, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Ka rhom kalon turi nang teuha-teuha badan. Di ulama nyang keu nyan ban geu-eu sab, ban geu-eu geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ah, ni, watée kheun alhamdulillah sangkot keucukôp brôk ya kan. Terima kasih teuntang geuteumé galak. Rupanya na ureuëng tanyong cit dudoe. Jadi Abu meunyoe basa tanyoe ka lewat keudeh ka duek-duek tanyong di Abu, "Droeneuh ulama laén mandum astagfirullah." Watée geukalon ureuëng manoe, "Ma droeneuh peue jeuet alhamdulillah sidroeneuh?" Geujaweueb lagée nyan, "Pakon gampông nyan manoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureuëng, "Khueng Abu, that treb ka hana ujeuen." Nyang keuh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn sigoe minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, Ubena ureueng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen maté imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana deh kalon lé gob. Aneuk-aneuk gob teuhah nan, aneuk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun ya, nyang keujeuet bèk salah sangka. Ya. Nyang keujeuet bèk salah sangka geutanyoe terhadap ureueng malém. Ureueng malém nyang kon lagèe tanyoe deungoe ban taeu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureueng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Geutanyong Nabi Musa. Pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureueng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudéh lam laôt idéh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudéh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureueng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureueng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureueng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir. Meunyoe bak ureueng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watèe meurumpok Nabi Khidir, geutanyong lé Nabi Khidir, barô meurumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom pernah meurumpok geuturi nan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe ka woe keudéh. "Han, ék, han, ék," geuseuôt. Geudawa teutab, "Ék lôn saba." "Bit ék tasaba lagèe lôn saba?" "Bit." "Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulèe gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn." "Gèt." "Ho nyang lôn jak?" "Gèt, tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Bèk tanyong peue nyang lôn peubuet, bèk tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bèk tanyong-tanyong." "Siap." Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot teungku. Watèe keuneuk lingkeue laôt, sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudéh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palèe basa tanyoe, meugeupok teuk bot nyan, trong, trong, geupèh kaca-kaca, prong. Geuseuôt lé Nabi Khidir, "Engkau peugah bèk tanyong-tanyong." "Oh, cop sama keulayi, hana sie tanyong ka. Hana kutanyong lé. Ah, maka ka lheueh peugah bèk tanyong. Nyoe meunyoe katanyong lom ka eu beuh." Gèt. Rupanya lingkeue keudéh, trok keudéh, blah radeh, meunyoe basa tanyoe keudéh dari hinoe Malaysia keudéh. Trok u gampông nyan. Gampông nyan cukôp sombong-sombong ureueng. Meusidroe ureueng hana soe pakat jieb ié meunyoe basa tanyoe. Hék meuwèk-wèk ka deuk dreuk treuk geurah. Hana soe meupeutaba ié meubacut. Rupanya geukalon teuk saboh rumoh ka singèt rumoh. Geubeudôh Nabi Khidir, geupakat Nabi Musa, "Beuyak tapeugöt rumoh nyan." Beudôh jak peugöt rumoh nyan ngon gèt keudéh peugöt rumoh. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Hai Khidir, keupeue jak peugöt rumoh gob nyoe? Ureueng gampông nyoe geutasambong-sambong, meutanyoe ka padum uroe inoe deuk teumeusaboh teugok ié hana soe peutaba, ka jak peugöt rumoh gob." "Hai, kan ka lheueh kupeugah bèk tanyong-tanyong." "Oh, nyoe cop sama keulayi, hana sie tanyong ka. Sabé cop-cop. Nyoe sigoe teuk katanyong kapreh beuh, hana kuba." Rupanya bak duek-duek, duek-duek bak saboh uroe lewat aneuk miet saboh. Geuhôi lé Nabi Khidir, "Nyak, keunoe jak nyak." Ijak aneuk nyan, geuteumeung lé Nabi Khidir, geumat bak takue geuceukak. Geuceukak meulawat-lawat maté aneuk manyak nyan. Geukrieb Nabi Musa ubé raya. Geukheun lé Nabi Musa, "Khidir, keupeue kajak ceukak aneuk miet, aneuk miet nyan hana desya, keupeue kajak poh aneuk miet?" Geuseuôt Nabi Khidir, "Kan ka kupeugah, bèk tanyong-tanyong." Oh, cop, hana cop-cop lé, ka abéh masa. Ka lhèe goe. Meugeujelaskan di Nabi Khidir, "Hai, na kateukan bot jih kupeuanco, nyoe ka kupeujeulaih mandum. Kupeuanco bot, kupohok kaca-kaca, na kateukan hana. Na ka-eu bot gob lewat saboh sampéng nyan watèe nyan. Na, nyan bot, nyan bot peurampok. Ineuk rampok bot, meunyoe gét bot nyoe, gét bot tanyoe eu ék nyoe, irampok dan ureuëng-ureuëng ipoh maté dalam. Maka watée kupu anco nyan, watée lewat awaknyan, bah ieu bot nyan, oh, jeuneula ka anco, bintéh ka tilheueb, maka nyan ka hana roh irampok, ilewat laju. Ka seulamat geutanyoe nyang peurtama, untuk taseulamat ureuëng-ureuëng lam bot. Teugleng nafah Nabi Musa, ka. Nyang keudua, pakon rumoh nyoe ureuëng gampông nyoe hana improvement tanyoe? Pakon tajak peugét rumoh nyoe? Nyoe keu rumoh aneuk yatim. Ureuëng gampông nyoe jimakan geutanyoe aneuk yatim hana ipeurumeuen, maka tajak peugét rumoh aneuk yatim nyoe. Oh, kuceukak aneuk nyoe, nyoe aneuk nyoe, nyoe meunyoe rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Maka manyak kon ju kuceukak leubeh gét maté yoh manyak daripada rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Nyan barô teugleng nafah Nabi Musa. Nyan buet Nabi neukalon. Nyan meunyoe taeu seucara syariat, salah Teungku. Hai ceukak aneuk miet ka salah meunurot syariat, eh. Tapi nyoe keuh iéleumé nyang geubri lé Allah. Maka ulama nyan lagée nyan Teungku. Maka ulama lagée nyan. Na iéleumé bak ulama nyang hana troh pham geutanyoe. Bak taeu tanyoe nyang peubuet ulama-ulama keunan ka meuramah ulama ikém nyoe nyan ulama hana kuseutôt lé. Soe cakap seutôt? Taeun. Jak aju. Nyan kon ulama bak kée. Ulama donya, ulama donya, ulama akhirat pat. Ka lôb lam kubu keudeh ka seutôt. Hana muphom. Maka ulama nyoe aneh mi eu. Haba ulama nyoe hana ék tanilai lé tanyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, takeumbali keupada ceurita bunoe. Ya. Jadi neukalon, bersyukur geutanyoe deungon babah alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe hana pandai bersyukur. Peue makna bersyukur nyan? Berterima kasih. Terima kasih. Neukheun lé Allah Taala bunoe, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi geupeugah lé Nabi, nyan kheun Nabi, peue neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng meunyoe hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang niet hana jitu'oh terima kasih, nyang le leubeh lom. Ureuëng hana jitu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya. Jadi dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Peue Al-Maidah? Maidah itu hidangan. Rupanya di masa Nabi Musa na kaum, saboh kaum Hawariyun namanya. Kaum Hawariyun. Bak saboh uroe ibeudôh kaum Hawariyun nyan ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa, "Musa, ada apa?" "Musa, tolonglah berdoa kepada Tuhan. Droeneuh ka ureuëng geutueng doa, Tuhan. Neumeudoa bak Tuhan, beugeupeutrön makanan keu kamoe dari langét. Andai kata Tuhan memberikan makanan kepada kami dari langit, meunyoe geupeutrön makanan, kamoe nyoe meutamah taat, Musa." Sabab hana payah lé pike keu makanan. Hana payah lé tajak u laôt, nyoe basa tanyoe, hana payah tajak u blang, makanan ka na, tinggai taibadat sagai. Nyan ipeugah bak Nabi Musa. Sehingga Nabi Musa pun bak watée nyan geuyue meudoa, geubeudôh Nabi Musa meudoa teuh bak Tuhan. Apa doa Nabi Musa? Ya, meunyoe tadeungoe doa nyoe, lôn sendiri, droeneuh hom beda kan? Lôn sendiri sang-sang tée lôn neuk baca doa nyoe sigoe-goe, han lôn jeuet kheun. Meuhia lôn tée lôn ingat nyan. Peue doa Nabi Musa? Nyan, geumeudoa Nabi Musa. "Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, wahai Tuhan kami, anzil alaina, turunkan kepada kami, ma'idatan minas sama, hidangan, ya Allah, dari langit, takunu lana 'idan li awwalina. Hidangan itu menjadi hari kebahagiaan kepada kami, beujeuet keu uroe raya kepada kamoe, li awwalina wa akhirina, awal dan akhir kami, kami dan anak-anak cucu kami, ya Allah. Warzuqna, neubi keu kamoe rezeki, ya Allah, wa anta khairur raziqin, Engkau, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Watée lheueh geumeudoa meunan, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah. Peue geukheun lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, Aku akan turunkan kepada kalian, kepada kamu semua. Peue nyang ilakée lé awaknyan, siap akan Kuturunkan. Tapi, "Faman yakfur ba'du minkum," siapa yang kufur setelah Kuberikan, "fa inni u'azzibuha azaban." Aku akan azab dia satu azab. La u'adzibuhu ahadan minal alamin. Akan kuturunkan satu azab yang belum pernah kuturunkan di dalam alam ini, kata Allah. Nyan ancaman Tuhan. Faman yakfur, meunyoe kufur, meunyoe hana tu'oh syukur, nyan kupeutreun azeub, kheun Allah. Saboh azeub nyang hantom ikalon lé awaknyan. Watée Nabi Musa geuceurita nyoe keupada kaum Hawariyun nyoe, geupeugah lé Nabi Musa, "Hai, Allah akan menurunkan apa yang kalian minta. Tapi ingat, bila kalian tidak pandai bersyukur, bila ada yang kufur di antara kalian, Allah akan menurunkan azab. Satu azab yang belum pernah kita lihat. Bagaimana pendapat kalian?" Kiban? Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, ka keuh bék jadeh. Bék lé keudeh Musa meunyoe lagée-lagée nyan, yo teusingoh hana syukur tanyoe." Tapi le that ureuëng geuseuôt lam kawan nyan. "Ka lakée ju keudeh Musa, eu." Nyan dudoe tapike eunteuk. Nyan dikalon. Saban lagée tanyoe kan? Saban lagée tanyoe tameulakée, "Ya Allah, beumeurdeka, ya Allah, beumeurdeka." Meusi teukeudi tapeugah. Meusi meurdeka singoh leubeh hanco tanyoe paki. Leubeh hanco. Lagée tanyoe uroe nyoe kan salah lakée. Itanyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi Aceh nyoe beumaju, ya Allah, beumaju." Ya, itanyoe peunteng beumaju. Ya, igob kon maju ilakée, beumakmu. Nyan beda, Teungku. Pat beda maju ngon makmu? Ci neukalon Brunei Darussalam, Teungku. Brunei Darussalam minyeuk ubé ôk sagai. Ubé ôk minyeuk awak Brunei Darussalam. Tapi nanggroe jih makmu geubri lé Allah. Lam laôt, teuta-eu lam binéh ié binéh nyan dipeugét rumoh-rumoh lé raja, mandum ureuëng aman, hana deuk, hantom peureunah demo di Brunei Darussalam. Hantom peureunah karu Brunei Darussalam. Ureuëng meunyoe geujak u kantô basa tanyoe siap, pakaian adat awak Brunei Darussalam na neueu, Teungku, pakai luweue panyang gaya aura Aceh jameun, pakai ija krong gantueng meunan, pinggang ija krong baték meunan. Ija krong sungket, ya, nyan ban awaknyan. Kok gét ju ureuëng inong Brunei Darussalam lagak-lagak pakai meujilbab mandum, maka hana karu nanggroe gob. Igob makmu ilakée, tanyoe Aceh beumaju, awai maju ngon makmu. Teuta-eu aneuk gadih meurumpok bak jalan, teuta-eu pakaian teukeunong tah tijik ngon silop, singklot, tapike yah ina Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit geureupoh manok karak reubah di rumoh. Meuta-eu pakaian, teuta-eu bak TikTok sang-sang, "Uma ya Allah, Teungku, kok kaya raya," ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karak rubah. Ali nyan teutajak lorong rumoh jih pih taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, teuta-eu jih sang-sang cit artis, rupanya awai maju tanyoe. Maka watée maju maksiet. Ureuëng susah-susah, ci neueu uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan keudeh, dudoe tapike. Rupanya ka keuh, "Ya Allah, neupeutreun, ya Allah." Allah neukheun, "Ci puasa lé 40 uroe." 40 uroe puasa. Óh lheueh puasa 40 uroe, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Yue teubiet awaknyan bak lapangan keudeh." Beudôh jak bak lapangan mandum, dong teuk bak lapangan. Rupanya kalon teuk u langét. Na teuk awan itam meutamon meunan awan nyan. Rupanya awan nyan itreun bacut-bacut, bacut-bacut. Watée ka miyueb, rupanya ka trang. Rupanya meja, Teungku, itreun i langét. Meja. Nyang aneh, meja nyan peunoh makanan mandum. Meulungkop meunoe meja. Balek, aki keudeh u ateueh u langét, nyoe meja keunoe u yueb ngon makanan. Dan hana roh nyang aneh. Hana roh. Rupanya watée ka miyueb laju-laju, meunyoe basa tanyoe ka éh bak u, Teungku, barô balek, bacut-bacut meja sab balek. Meuteudong teuk bak lapangan, meuatô mubaréh meuatô. Ureuëng that jai ka, meuyak dong teuk bak binéh meja mandum. Neukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang leubeh saleh lam kawan gata, nyang leubeh taat, silakan pertama kali membuka makanan." Beudôh jak ju ureuëng keunan. Meusidroe hana soe jeuet buka. Jak peugah lé ureuëng, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Maka andalah yang lebih berhak untuk membuka pertama kali." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak tutôp sangé, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama-Mu, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nyan doa buka sangé. Nyan droeneuh mi, teuh neubuka-buka sangé, doa nyan neukheun. Tapi beusangé droe teuh, bék sangé gob. Ha, nyan doa pembuka rezeki. Bismillah ya khairur raziqin. Siap geubuka lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Silakan makan." Pajoh doa nyan makanan dari syurga. Rupanya i ateueh meja nyan eungkot ubé-bé raya, Teungku, pajoh makanan syeuruga. Nyang aneh, lheueh pajoh makanan nyan, ureuëng itam rhot keu putéh. Nyang sakét ka abéh puléh. Nyang mata hana deuh ka trang. Nyang punyueng klo ka deuh. Ureuëng peunyakét-peunyakét ka abéh puléh. Rupanya makanan syeuruga, Teungku, puléh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém sabé lé Allah, beudôh awaknyan jak pajoh lé lom. Ureuëng kok tari-tari ka. Nyan rupanya. Ka keuh jak pajoh dua uroe sigoe, jak lé bak lapangan dua uroe sigoe. Watée ka seuréng-seuréng lagée nyan, na ureuëng lam kawan musu, musu bui. Duson, bui. Teungku, bui. Teungku-teungku, bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bék tantang teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun keu mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, nyang keu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum ju maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon puta bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe han tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhée, geupeumaté dalam keuadaan hina. Ha, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nan lhée boh bala nyoe geupeutreun lé Allah keu geutanyoe ureuëng Aceh. Nikmat geucabot. Ya Aceh nyoe puta nyang hana, Brunei Darussalam minyeuk sagai na. Itanyoe méuh na di Aceh. Seumén na di Aceh, minyeuk na di Aceh. Minyeuk pat nyang hana di Aceh? Empat peureulak ibu ateueh keudeh di pui keu Rantau Panyang peureulak wateueh, ka minyeuk mandum-mandum. Minyeuk. Empat bak tanyoe ya lu canang ka jimeu minyeuk cit, minyeuk. Bak daerah lôn ipat Rantau ka jameun ka minyeuk, minyeuk. Alèh nyan i Lhokseumawe, minyeuk lom. I daerah ho Aceh Utara, wateueh minyeuk ban saboh nyan minyeuk, minyeuk mandum-mandum. Tapi malam barosa hék lôn woe Teungku meusapat hana minyeuk solar. Hana minyeuk. Dari Sigli lôn woe rata galon hana minyeuk, minyeuk, minyeuk. Ho nyang tajak hana solar. Ituléh solar dalam perjalanan, dalam perjalanan. Sedangkan lôn lam perjalanan hana meurumpok ngon solar. Nyang na meurumpok ngon ujeuen teukai. Ho ka beungoh barô nyang pat di Alu Dua nyang bak galon nyan. Nyang inan barô na minyeuk. Ka trok rumoh barô na minyeuk. Nyan nanggroe kaya minyeuk. Minyeuk kok kaya tanyoe Aceh, minyeuk hana. Gas tanyoe Aceh, ban saboh nyan teuma gas. I ateueh Kuta Binjai pat, geutak raya gas ka uroe nyoe, leubeh bak Lhokseumawe. Ci jak, nyang daerah Alue Mirah Teungku tajak uroe nyoe, lagée tajak u Lhokseumawe lam uteuen nyan ka. Lampu meujuta ipasang mirah hu lampu dum, kok lagak gas. Tapi ureuëng mantong tijik-tijik tabong gas dum hana gas. Nya kan? Nya ni. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe. Tapi tanyoe semen, semen gob tapakai. Semen merah putih payah pakai. Hana semen droe. Méuh tanyoe i Aceh. Uroe nyoe i Peuleumah nyang bak-bak HP lôn kalon na lam pat lam krueng peudada ka iteumeung méuh lom. Geutajai méuh mi eu. Méuh mandum-mandum. Pat preh-preh na seudeukah inan. Nyan, nyan seudeukah iteumeung bak plueng lé Cina limpap, ya. Ha, ni, geutanyoe ureuëng Aceh. Dumpeue na tanyoe Aceh. Uteuen, uteuen luwah tanyoe. Tapi kayée kok payah bak tamita uroe nyoe. Nyan, ni kan. Dumpeue ju laôt na tanyoe, laôt, laôt na. Dumpeue leungkap beupeue Tuhan. Méuh, méuh na tanyoe, minyeuk na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na. Tapi tanyoe udeb susah. Nyang peurtama nikmat geucabot lé Tuhan. Nyang keudua, geupeuhina lé Tuhan. Ureuëng Aceh, ureuëng jih ba lagu lé aneuk Aceh. Paléh-paléh uleuk beunteung, bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureuëng, han jijeuet kheun keu ulama. Ureuëng jih, paléh ureuëng awai han geujeuet kheun keu ulama. Ureuëng nyoe payah tabalek lagu. Cukôp meutreuk akai ureuëng, bak jijeuet kheun keu ulama. Nyan leubeh meutreuk, ka gob uleuk beunteung ju. Uleuk beunteung bak meukaleueng, hai langga jih, meukaleueng gisa laén. Ha, ureuëng laén nyoe hana ulama na ju. Teunak ulama ju, peue nyang geurot ju ulama. Peue ulama lagée nyan. Nyoe bak kée, geutak ramé. Ureuëng protes Abu Mudi kok ramé. Bak HP. Meunyoe jak nyang meurumpok Abu Mudi, meumaté ma nyang jeuet. Soe nyang ka jeuet? Nyang protes-protes Abu Mudi soe jeuet malam nyoe ngat kuba kah u Samalanga. Keuneuk eu sigoe, dik na beuhe keu meurumpok Abu Mudi. Eh, punggong, keu meunyoe bak até nyan Abu Mudi sel pendapat. Laôt lagèe deh. Abu Manan Blang Jruen, Abu Manan Blang Jruen, na ureueng peugah keu Abu Manan ikheun, hana beutôi Abu Manan. Abu Manan hana beutôi. Kan hana beutôi ulèe kah meukeuratan. Aci ka duek ka beuet sigoe ngon Abu Manan, keuneuk eu sigoe ka debat Abu Manan, beugeubeuet jaroe Abu Manan, beugeubeuet jaroe meunoe, ka lôn angkat saleuet keu Abu Manan. Nyan barô kuakui, ilôn Abu Manan lapan goe kucom batot, kah 120 goe lam punggong kucom. Meunyoe ék ka dawa Abu Manan, ci sigoe. Ka pukiak punggong, kecom lam punggong kah. Beutalo Abu Manan. Nyoe, ilôn lôn ikot beuet Abu Manan kan hinoe mantong, ban saboh nyan kuikot beuet Abu Manan. Barô saja hipa éh. Ci neu bak TikTok na ipeu ék nyan na deuh lôn na kawan. Lôn ikot Abu Manan, imatang lumpang dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn peuwiôh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék kuikot-ikot beuet ngon Abu Manan. Teuh geusurah tauhid lé Abu Manan. Lagèe tajieb kupi ngon solar teungku hana toe. Meutadeungoe karab hanjeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan-sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyan, nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Amang, mana ureueng komen Abu Manan peue peugah nyan, eh, punggong geuh. Nyan, ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. Geutanyoe kadang meutadeungoe hana tateu'oh tagot nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureueng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih bak komen ikheun. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagèe agen sabu-sabu. Ubé raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuk murit geuh ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, hai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neu rumoh Abu Paya Pasi. Ubé raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. Igat nyan meuseujid lam rumoh. Ikah meurumoh kah hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Le rumoh geuto kadang-kadang meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh geuh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe Teungku, ngon mi Paya Pasi almarhum awai, mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyoe, hai kon mayang meudeh Teungku, hai mayang peugah sampoe na pernah watèe lôn jak u haji, jak intat lé mi geujok seudeukah keu lôn. Ah, biasa gob kon ku mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Ya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, ya, teuh tapeugöt rumoh, bèk lagèe taduek lam jrat. Bèk taduek lam kubu teuh tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom mi, geupeugah, meunoe, teuh taduek lam kubu kon sidroe teuh, saboh kubu sidroe teuh, keu nyoe lam kubu. Ah, bèk meunan, kiban cit, peugöt beulagèe rumoh. Keupeue? Beuramé ureueng duek lam rumoh tanyoe. Nyan lheueh bu cok uroe tajak beuh, cit keupeue nyang na tinggai teuh. Nyan tidak pandai berterima kasih. Apa terima kasih seorang anak terhadap ayahnya? Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe bak-bak pidato geupeugah, "Hai, al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibu." Kan sabe-sabe ureueng peugah nyan kan? Yup tapak aki ma keuh. Hai aneuk meutuwah, ikah syurga keuh yup tapak aki ma keuh, tapi gunci yup tapak aki yah keuh beukateupeue. Meunyoe ka teumeung syurga hana neugunci kiban ka lôb. Syurga yup tapak aki yah keuh. Idroeneuh ureueng inong 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, idroeneuh 9 buleuen neumumè, tapi kamoe ureueng agam kon 9 thon, 19 thon meubi bu aneuk miet. Kadang 20 thon, kadang sampoe tuha kamoe bi bu aneuk. Nyan ban kamoe agam. Na aneuk inong lheueh teupeukawen bak tapike ka glah hana payah tabi bu. Rupanya ka peuet boh aneuk imeucre ngon lakoe. Rupanya watèe iwoe keunoe, aneuk-aneuk ipuwoe lam bak ayah. Man takheun peue ka peujeuet kawoe keunoe, hai, ah. Ilôn hai kulé gobnyan, ayah, di malam geupo, gua hana tajan kulé, ayah. Teuma kiban, teuma han ka gita lé, hai kulé, ayah. Maneuk geuh empat awak nyoe ka kupuwoe keunoe ka keupap ku geuh. Ijak sidroe peuet ipuwoe, itanyoe i rumoh ipat nam 12 ka meutamah. Itanyoe yah sidroe 12 droe tabi bu ipat éh. Saboh hai éh sidalam. Ci neu-eu kamoe agam bak mita nyan, nyan tapeubi bu jih. Nyan, kadang-kadang sampai rayeuk ijabé bu, droeneuh 9 buleuen neukandong, abéh urusan kamoe agam. Ci neu, ayah, ayah, meukat kacang, jagong. Pih geumeudoa, "Ya Allah, bèk keu lé, bèk gèt that dakwah, ya Allah. Awak nyoe lalè deungoe dakwah nyan bloe-bloe jagong." Hai ladôm, pane na mandum droeneuh. Keu that na meuramah tadeungoe dakwah Teungku Wahid beuklam, meusidroe hana ibeudôh. Kèe hana lagot, meusaboh mok hana lagot kacang, ka awak kacang lom. Nyan eu kamoe agam. Udép kamoe agam mingkon, ci neukalon. Udép kamoe agam. Nyoe ka seuréng lôn peugah, nyoe lôn peugah sabe nyoe. Udép kamoe agam lagèe kartu ATM. Na taeu kartu ATM? Tacok kartu ATM, tajak bak meusén ATM, bak galon keunan iteugèt ATM bersama macam. Taculok teuh kartu keunan, na teumpat culok, pluk taculok. Iteubiet inan. Ah, masukkan kode PIN anda. Peulop kode PIN, tap teugèt. Pilih bahasa. Pilih bahasa. Plak iteubiet. Padum peureulèe péng? 50 ribèe. Teugèt 50, 50 iteubiet. Teugèt 100, 100 iteubiet. Teugèt 500, 500 iteubiet, teugèt 1 juta, 1 juta iteubiet. Meunyoe saldo tok 1 juta dalam, tuap lé teugèt 1 juta. Nyan na peue teugèt lé ngon. Bèk lom mantong teugèt lom. Masukkan lé kartu siap, masukkan kode PIN. Saldo anda kosong. Neuteugèt-teugèt ju sabe. Nyan kon cara ayah nyan. Péng kok jai dalam hai bi ngon. Hai bi. Nyang salah-salah meunyoe ureueng tateugèt sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe ikheun neuteubiet keuroe pukul peuteubiet lôn. Saldo ka meunipis, hana peue teuga lé. Ka jeuet teubiet ju. Ya meunan. Kamoe agam nyang keu lagèe nyan udép. Meuteumeung péng 500 ribèe keureuja, jak pok sawét 500 meurumpok péng uroe nyoe. Ha, cok bajèe-bajèe lhak teubahu. Yuk-yuk abah lom. Udah woe ju hai bajèe ka teubahu, 500 meurumpok. Ha, bak tapike bangga that ngon 500 ribèe. Trok bak pintoe rumoh, beungoh, ban beungoh trok tawoe. Iteugèt ju kode PIN lé aneuk nyang SD. Ayah, 5 ribèe. Dua, 10. Meunyoe seumpat lhèe, 15. Iteubiet nyang SMP, ayah, hana jajan lom, ayah. Ijih 15. Ah, ipat ka 15, ka 30. Saldo ka kureueng aju-aju. Iteubiet nyang SMA, 30. Iteubiet aneuk, ineuk jak bak dayah. Ayah, bajuri payah bloe laén, ayah. Atau nyang nah ka ék, ayah. Alèh nyan kitab nyoe, ayah. Peuna nyoe, ayah. Ah, Dusuki saboh, ayah. Kitab-kitab tauhid nyoe pulen, ayah. Padum péng aneuk, 150, 200, ayah. Ka 200. Ipat bunoe ka jih. Ka tinggai péng 200 teuk. Ka meunipis saldo. Ka tamong dalam, iteugèt kode PIN lé ma nyan nyang cukôp sakét. Soh saldo. Nyang kode rahasia bak ma, idéh kode PIN. Anco kartu ukuran. Ilôn skincare hana lé. Skincare 80 ribèe. Gincu gohlom na. Beudak pih ka abéh. Bajèe dalam ka, bajèe kutang ka anco. Man peutanyong kartu ATM nyan hôi jak. Keurat jendela payah iteubiet. Itamong rot pintoe. Reuloh meusén, reuloh. Iblokir lumbôi. Enteuk malam taduek teuba keudè, siap, taneuk piep rukok, jaroe payah culok lam babah. Paleng-paleng cukèh ngon tiga takok ibak. Itanyong hai barô abah lé na péng, engkeu nomor kode PIN iblokir beuklam. Nyan udép kamoe agam. Maka aneuk beutingat keu jasa ayah aneuk. Berterima kasih terhadap ayah. Beutingat keu ayah aneuk, hék that. Ikah bak dayah. Kah ka duek bak dayah tinggai ka telepon lé ayah. Neukirém péng ayah. Nyoe keuneuk mulod i dayah ayah. Teungku geulakèe péng ayah 50 ribèe keu mulod ayah. Lôn pih hana bajèe lé ayah, sikat igoe tan ayah. Gèt ka saba aneuk meudua uroe teuk. Alèh nyan ka itelepon, nyoe na meudua boh bak dayah, bak dayah jih pih ka telepon ayah. Ilôn ija andok hana lé ayah. Bajèe jubah hana, geuyue sôk bajèe jubah. Ka saba aneuk meutuwah. Mita péng kirém keudéh jih deh bak dayah lagèe manok potong udép, ipajoh itoh ék sagai. Jih lagèe manok potong, itanyoe yah lagèe keubeue nok. Abéh glé tarak bak tapike keu jih. Abéh lam glé gob, pat nyang na kayèe gob tacunggok keuneuk plah sibak. Ya kan? Nyan eu kamoe, kamoe agam, hék that maka aneuk berterima kasih. Droeneuh ureueng inong bersyukur, terima kasih kepada lakoe. Ni that-that ureueng inong nyang pandai berterima kasih kepada lakoe. Neu-eu lakoe, neumie-eu, berterima kasih. Droeneuh neumeukawen ngon ureuëng agam umu 20 thon. Nyan mulai phon lahé neuh sampoe umu 20, soe bi bu droeneuh? Ma ngon yah nyang bi bu nyoe kan? Umu 20 thon. Uroe nyoe umu 50 ka neumeukawen ngon lakoe nyan 30 thon soe bi bu lakoe. Kadang na nyang umu 60, 40 thon ka geubi bu lakoe dan kon óh nan jatah. Sampoe maté kadang meunyoe hana neumeucre. Sampoe maté geubi bu, alah maté han jeuet lé neuhah babah. Hana keu geubi bu lé. Plak maté ka piôh? Hana lé ka peuhék kée? Ka preh sinujoh teuk lom sigoe teuk, lheueh nyan goodbye, selamat tinggal. Ha, nyan sang ka meuhi kuteumeung tarék nafah keu lakoe. Ha, kan? Ya, neukalon. Ci neukalon, terima kasih kepada lakoe. Maka droeneuh mi, hai, nan deungoe leubeh teuk nyoe ata ka jula. Teuneuk éh malam bék awai that neuéh éh. Beuteulat droe neuéh ngon lakoe. Neupreh beuteungeut lakoe teuneuk éh. Teuteungeut lakoe, neukalon ateueh lakoe. Peulom na asi lam rumoh. Jinoe ka na asi-asi, tinggai tapeudeb tham tateugoe remot, leupie meusab-sab lagée tinggai takée ngon. Watée ngon lakoe ka na asi, watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih ci asée yup moh. Ya asée meutuwah nyan pih sampoe manök aneuk mina-mina. Ka lhée goe taplé-plé ié su'ong ka iang ang ing keunaloi gisa. Nyan eu jasa lakoe, barokon ngon asi, ngon asée uroe nyoe ka na asi. Watée uroe jih gohlom tameukawen, teuh tameukawen ngon lakoe nyan ka dua goe geuba umrah, geuba u Tanoh Suci. Watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih bék u Tanoh Suci, mu tanoh anoe, Tanoh Mirah tông geuba. Tanoh Mirah matang meusigoe tông leupah. Tapi ngon lakoe ka geuleupah u Tanoh Su, beutingat. Uroe nyoe taloe jaroe neubi raya, droe neumangat bak neupeugah, "Bang, neu-eu taloe jaroe nyoe hana kong lé, Bang. Teumpat nyoe ka rab lipéh re, Bang, tagantoe laén, Bang." Gét, insya Allah keu lakoe. Lusa tajak u Langsa, seunang keudeh até. "Bang, taloe jaroe tamah, Bang. Taloe takue, Bang, neubloe laén. Taloe keuieng, Bang. Habéh nyan meunyoe na raseuki, Bang, Honda neugantoe laén Vario. Meunyoe na raseuki, Bang, beko neubloe saboh." Beko tayue bloe, ilakoe ka teusu leuboh. Maka teuteungeut lakoe, ci neukalon até lakoe. Neubèk neuéh awai that mi eu. Ban neuéh lakoe ka teungeut, ka meukuwien, meunan peulom nyang itam geuh kan. Kulét geuh cukôp itam, bajèe hana keunong meukuwien meunan. Ié babah geuh ka meurijô-rijô. Lagèe rusa ro lam areng na. Neuduek bak ulèe lakoe. Neugusok-gusok bak ulèe. Neubaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, aneuk-aneuk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumangat até kukalon, ya Allah, Teungku, teuneuk teulakoe, ya Allah. Gara-gara nyoe cangkôi cap burông nyoe. Si gara-gara beko nyoe, ya Allah, Teungku. Nyang keu nyan tukang bi bu lôn, ya Allah. 30 thon ka lôn mantong aneuk miet, pat lapan ni. Man lapan aneuk miet lôn sikureueng, ya Allah, Teungku. Ya Allah, Teungku. Gak nyan tông na beko tuha nyoe. Ilôn tinggai kupeugah-peugah, sagai gak nyan na pre nyoe teugi nyoe, baru keuteumeung éh mangat, ya Allah. Nyang barokon ideh bak neuheun, ya Allah, Teungku, ujeuen malam, angén malam. Rot geuh bak babah dakak ka dua goe, han lewat geuh, ya Allah, untông rot lam cro. Adak manang pasang cro malam nyan, ada teumpat meuyakueb keudeh u Malaysia, keudeh iba. Oh Tuhan, neubi ya Allah beupanyang umu geuh, meumuda beusehat tuboh geuh, ya Allah Tuhanku, ya meunan. Ya. Hék, hai mi eu. Droeneuh ureueng inong hék, tapi 10 goe hék kamoe agam. Hék ureueng inong hana hék, pakon hék ureueng inong hana meupikiran. Hék kamoe agam meupikiran, singoh beungoh ho kujak, pat kumita, ini itu, pulan pulin. Ureueng inong ka nyan hék, puta kutagun singoh beungoh. Meunyoe na keutagun, hana puta kutagun. Tatanyong puta ka magun roh nyoe, hana neupuas sapeue-peue kutagun, selesai masalah. Tapi ureueng agam iputa ulèe hi, nyang keujak dak luroh ôk nyang botak le kamoe agam nyoe. Aci neu-eu ureueng meulinggai, ya kan? Hinoe gampông nyoe, soe ramé ureueng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Ramé janda kan? Rata gampông ramé janda. Pakon ramé janda? Artinya ramé ureueng agam meulinggai. Leubeh brat rayeuk kemungkinan maté ureueng agam ngon ureueng inong. Hana ureueng inong le seulamat keuh. Maka janda ramé, duda jareueng ku. Si agam saja maté, maté bak teumike keudroe. Ureueng inong hék, hék ureueng inong buet, buet that kan. Buet that. Meusi meunoe contoh, rhah pingan. Ureueng inong kan buet that kan? Nyang buet rhah pingan pajan habéh droeneuh? Nan tujan habéh? Kiamat. Le tara pingan habéh tara tacok talat bak rak, tapinah ayat meunan tajak gom ayat nijak neumiet icok lé glah ijép ié peuduek lé lom ka lé kuto lom. Icok lé pingan ipajoh lé bu ka lé tinggai lom, rhah lé lom, gom lé lom. Nyan sampai kiamat nyang buet lé droeneuh. Rhah ija ureueng inong, kan buet-buet that nyan. Rhah lé ija, adé lé singoh, rhah lé lom, ka kuto lé laén. Nyang keu nyan, anco ija nyan, bloe lé ija laén. Nyan sampai kiamat, nyan kontrak mati droeneuh. Sampôh broh ureueng inong, lheueh tasampôh na 5 minét, ka ipeukuto lé lom, sampôh lé lom. Geunyoe mi kan? Nya. Tapi ka risiko hana rayeuk. Sidroe ureueng inong geuseumeurah, hap geuseumeurah. Puta risiko. Meunyoe jameun, jak crông ié bak mon. Nya, geudong bak mon geucrông ié siap, bak geucrông mon jameun hana minjeng, meusi reuet blum reuet lam mon. Na risiko reuet lam mon jameun. Uroe nyoe pane lom. Sanio pakai. Teugon-teugon tet, iteubiet aju ié, teuma na ureueng reuet lam sanio droeneuh. Hana kan? Hana. Risiko ureueng inong paleng-paleng geumosok tutong ija, ban tutong ija geumat ija, geuklik. Geudeh lakoe pakon. Pakon. Ija neuh lé. Gosok-gosok kok tutong bak kupeuduek ikab laju. Ka abéh hanco. Oh, pike puta lé. Droeneuh mangat, barô sigoe tasok ka tutong. Buka keu tatampai kon jeuet. Hai, kulong malée kusok bajée meutampai. Kusayang. Teubuka tabloe laén. Nyang barô seungab keuh? Bloe laén nyan lakoe. Ma modal ureueng inong kan? Pép-pép dua krek ka abéh. Maka ubeut that modal droeneuh. Modal klik sagai. Geutagun bu angoh. Watée angoh lagée banyak geucok keunan, ban geu ka angoh ka mubée. Uma ya Allah, dan kuhai peulon apui di ai. Ida galom ai nonton main HP keudroe. Ika lé bu ka angoh. Oke lakoe buka, ka jok kitek keudeh pakon. Nya mangat droeneuh pat breueh laén. Oh, ka keuh lah, dak mita laén inoe. Beudôh lakoe teubiet, hana péng mutang nyang breueh geupuwoe. Nyang i lakoe kan geumeususah payah jak mutang breueh-breueh geupuwoe. Modal droeneuh ureueng inong kan, pép-pép dua krek ka meugantoe laén. Nyan sagai modal. Maka risiko kamoe agam kok rayeuk. I kamoe payah meuseumike ulée meuputa ho kujak pat kukeureuja. Ureueng inong beuôt teungoh geuseumampôh, siap geuseumampôh. Uma teungeut that, uma kok brat keunoe teungeut, geuseumpom meunyampôh geujak éh meusi teungoh jeuem geubeudôh nyan geuseumpôh lom abéh urusan. Teungoh geuseumeurah, keuneuk teungeut that, geuseumpom groh-groh geubeudôh geujak éh meusi teungoh jeuem, dudoe geubeudôh geujak seumeurah lom, jeuet kan? I kamoe agam, buet ba Hiace seumalam. Moto Hiace nyan, L300. Iplueng 130 moto. Jeuet éh teungoh jeuem ateueh sitior. Siteungoh jeuem jeuet taéh. Peue siteungoh jeuem nyan? Siminét teungeut teuh plak teupet mata hup teupet. Paih lam seulawah bak tutu seuneupet, bak antu si Halimah. Sapai keu si Halimah keunoe jak aju bang, geutak trek ka kupreh neuh. Boh meujulang krueng nyan. Meusigoe ngon keunen inan. Ha, plueng teupet mata, plak, blom jaga lam kubu. Watée jaga sigoe ka lam kubu, "Man rabbuka?" kheun malaikat. Nyang barô jaga, nyan jaroe meuraba-raba lom. Paih sampéng keunet saboh kubu dua. Kheun lé keunet, "Peue meuraba-raba, Bang?" "Rukok lôn bak kapeuduek." Jiseuôt lé keunet, "Peue rukok lom, Bang?" "Lam kubu bandua teuka geulék ku." Ha, lé resiko kamoe agam. U Teungku. Ya, bak u. Ya, neu bak u. Nyang miyup-miyup pane jak peupah, nyang manyang ke nyang peupah. Ceuneuk, deh manyang bak u. Keudeh neu, keudeh tanga. Mai lagée nyan bak u peupah. Boh ni kala ni. Muta cunggok u ateueh hanjeuet. Punoh boh. Geubeudôh lakoe teugeuék keunan beugeuneuek ék u ateueh hana pat geumumat. Meuleueh teujaroe geuh. Watée leueh jaroe, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, kan ceuntra peuntoe kubu cit ujong. Risiko, meujak u laôt kamoe agam, uroe-uroe malam i laôt. Nyang ureueng i laôt na nyang tatanyong uroe hana geuteupeue lé uroe. Tanyong peue uroe, uroe nyoe, hom, peue uroe lé ka? Meunyoe na HP kalon bak HP, oh, uroe Minggu ko. Ladôm nyang hana HP, geuingat lom, uroe peue tateubiet nyoe, tajak peue uroe. Dan geuingat uroe jak, hana peue lé uroe. Padub uroe ka i laôt. Ha, barô meupeue uroe, uroe rab hana meupeue. Teuma ci neubayang teuh lam laôt nyan. Laôt nyan na lagèe darat. Taék moto sakét iek, sakét èk, jeuet takheun bak supir, "Bang, neupeudong bak meuseujid siat. Bang, neupeudong bak galon siat." Pakon? Sakét èk ku, Bang. Siap ipeudong, tajak bak galon, tajak bak meuseujid, siap na WC, taduek sab, tatoh èk. Teunang tatoh èk. I laôt jeuet takheun, "Pawang, neupeudong bak galon siat." Iseuôt lé pawang, "Hana galon, nok meuseujid hana." Ikheun pawang, "Kutrom jungkat aki ku langèt, kon-kon haba." Mam nyoe sakét èk, pat tatoh. Geusé ju keudeh bak punggong bot. Bak punggong jih deh, su jih luweue. Man na meulimong blaih tinan awak nyan pih hana ieu lé, nyang peue ieu teuma ikira ata jih saban, takée saban. Man beda ubeut rayeuk sagai putéh hitam kan? Laén pat beda. Nyang keunan bak punggong bot ju, teuma bot meujungkat-jungkat meunoe. Bot wi lé, i sintop lé bakat, ék meurasa tatoh èk. Ka saban lagèe tanyoe toh iek lam kurnia ku. Lam kurnia na ituléh toilet inan. Tanyoe sakét iek, beudôh tamong di langtong nyan, moto teungoh iplueng, jeuet tatoh iek. Teungoh paih, siap irit, hop likot. Tanyoe meulintong likot, ma iek hôi po ka teumuka teuh. Ék tingkat tatoh èk mantong hana meurasa udép, hana meurasa. Hana meurasa. Nyang keujeuet lôn pike teuk, pakon ureueng-ureueng kaya kadang WC geucukôp lagak geupeugöt. Na WC uroe nyoe WC duek, model duek teungku. Taduek ju hana payah tinggong-tinggong, duek aju pokok jih jeuet peugöt proposal inan bak WC. Toh ju èk, toh ju èk. Nyan tinggai tarek seulang culok, ui, laju teugon di likot, thap, ui, puta ju èk, yo por ju ekspor lé hôi kirém lé Malaysia, am dah tuho. Nyan barô tingkat nyan sang mungken ukeue lôn pike lôn na nyang canggih lom peugöt WC nteuk. Sab, abéh tatoh èk teugon lom na alat, tham teugon iteubiet jaroe karét lom yue, ui, irah haji. Nah, teuh tinggai theun mantong. Ha, teuka gleh tapeugah, "Ka beureh, ka beureh, ka beureh." Jaroe nyan piôh poho nyang meurumpok ju ilhuk keudroe. Tapreh trok bak ayat nyan maksud jih. Nyan kalau hana toh kecanggihan zaman. Sebab di Jepang na ipeugöt. Nampak bang nyoe ka troh u luwa geujak kan. Jepang ka na nyan. Aleue ju lagèe nyoe, lheueh toh èk ju meunan, na alat rupanya taminah ju siap, iuet ju keudroe, pinah ju èk nyan. Mantong gisa dah balek likot hana lé nunggu. Malah uroe nyoe di Jepang na èk nyan ka diolah jeuet keu makanan lom. Jeuet keu makanan, ipajoh lé awak nyan. Nya, trok bak ayat nyan. Di Singapura, Singapura air nya ié got nyan. Singapura kan laôt jikeulileng, nya ié got, itreun ié got, disaréng ié got nyan beureuséh lom, jieb lom ié nyan. Jadi ié kama manoe itreun nyan, ié nyan lom peunyulingan. Nyan bai peugöt. Nya, nyan bak keucanggihan gob. Meusti tanyoe tapeugah han ék, tapi watèe pasoe lam kaca hana rupeue nyan. Nyan ban gob hana ié, ié nyan jiolah lom. Nyan ban keucanggihan gob. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah, ci neukalon pakon WC gob lagak-lagak. Rupanya trok bak toh èk beunyaman. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh ubé raya, kôb lagak i dalam pakai AC-AC, tapi teubiet u luwa u likot moh jak toh èk lam plastik bungkôh geulawa lam lampôh gob, na meurasa? Han kan? Lam bak padang deh toh èk meunoe suap, pulang mugreb tatoh èk suap, jamok cukôp le. Ikab bak muka pham, tapoh-tapoh, ikab bak pat, ya habéh gura ikab bak binéh punggong kiban cara tapoh. Èk teungoh teubiet, paih tapoh ka meuleubo èk. Ék meurasa udép. Han. Nyang keujeuet na ureueng agam ladôm teungoh toh èk geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh toh èk? Jamok le that teungku. Buka, iteubiet jamok ikab bak punggong, keupeue neupiek rukok ngon abah dan meudeh ka ngon punggong neupiek. Ka? Meunyoe meunan neueu resiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong neuduek i rumoh, neucok beudak, suap neuboh beudak, puta beudak neuboh, Wardah. Ipatéh putéh muka neuh Wardah, uroe jih Hawaii, uroe nyoe ka iteubiet ata barô SS. Sela Sofi. Boh beudak, ban neuboh 700 ribèe, neuboh beudak, suap, yum beudak 700 ribèe, lheueh neuboh sigoe minggu putéh neuh. Pakon putéh? Hana keunong uroe neuh lam rumoh. Kamoe agam, boh beudak Wardah, jak tilang blang tulak meuteumé, ipatéh. Dak meunyo 2 juta teuboh hai patéh. Iseuôt lé Wardah, "Bang, bèk Wardah neupakèk, Wardi lah." Nah, resiko kamoe agam. Jak u laôt, ipok lé kapai, jak ba moto, mubalek moto, ék u rot. Maka ci neukalon teuk malam nyoe dakwah. Ci neukalon ateueh ureuëng agam, nyang pat ureuëng agam nyang duek, ci neukalon ateueh ureuëng inong. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam bak dakwah? Ramé ureuëng inong. Neujak bak sikula, soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah, soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Dum pat ramé ureuëng inong, tapi na saboh teumpat nyang lheueh keu kamoe agam, nyang keu lam peunjara, Teungku. Nyan tapeuriksa lam peunjara, agam mandum-mandum ni that ureuëng inong. Nyan neukalon cit ureuëng inong, teuta-eu na ureuëng inong meutujoh di dalam. Ureuëng agam, insya Allah, 500 keunan. Jeuet peugah, pokok jih jeuet, meunyoe tapeugah pemilihan saboh kursi, seb ureuëng di dalam. Ma pakon teupeue, Teungku, ka lheueh kuat dakwah lam peunjara. Nyang keujeuet lôn tai telepon-telepon lam peunjara han kutem jak lé. Teuk ku-eu awaknyan weueh ku. Lam peunjara Idi kujak, dua goe na lôn jak lheueh pidato lam peunjara Idi. Lot ureuëng 48 droe lam peunjara ipeugah. Tapi ureuëng uroe nyoe kapasitas 48, tapi ureuëng di dalam 480. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagée seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang di mi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong, "Droeneuh bang peue kasus, bang?" "Ilôn Teungku, sabu-sabu Teungku." "Man peue jeuet droeneuh meukat sabu-sabu, droeneuh peue jeuet silap?" "Ayo kupike Teungku, awak inong." "Pakon awak inong?" "Ilakée HP-HP barô sabe Teungku." "Ilakée HP nyang Teungku, nyang iPhone nyang na gamba boh apel likot." "Padahai ka lheueh kupuwoe awak nyang boh tutu nyang hidong." Igeulawa HP Oppo kubloe tanyong Teungku, igeulawa HP rab mak muka kée Teungku, alah kudeungoe paleng meunan. Keunong bak rueng rot HP anco HP, hai tu, iPhone lakée Teungku. Ah, ka ayo pike, lewat sabu-sabu, sigoe lewat Teungku, kali keudua meuramah ku. Kali keudua, bak inget na ngon di lapor Teungku. Ha, padum thon droeneuh, bang? Hom Teungku, ipeugah sang 17 Teungku. 17 thon, ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus droeneuh dalam. Tatanyong beuladeh, ureuëng ka tuha bacut. Droeneuh Abu A kiban, pakon keunoe? Korupsi Teungku. Na teumeung pajoh péng masyarakat droeneuh. Nyang keu gara-gara awak inong Teungku hai. Pakon? Ipeugah ngon lôn hai lôn kamoe kon sabe-sabe peujabat Teungku. Ipeugah neu gob laén, moto gob Alphard mandum ipakée. Droeneuh Al-Fatihah sabe, ku Yasin sabe lam moto. Ngak Avanza brok nyan, meuta-ék malée, teuka neumita. Kutakat, kuramah péng gob Teungku. Nyang padum thon droeneuh, Pak? 25. Selamat, Pak, beuh. Selamat, selamat. Ya, insya Allah, Pak, teuneujak uroe jih ngon moto polisi, teuneuk ngon ambulan, Pak, beuh. Tanyong beuladeh, cue sawét. Lagée nyan jih cerita macam-macam, pokok jih meunyangkot ngon ureuëng inong. Nyang keujeuet risiko kamoe agam leubeh rayeuk daripada ureuëng inong. Nyang keujeuet angka keumatian leubeh le ureuëng agam ngon ureuëng inong. Nya, nyang keujeuet tapeuriksa lam gampông janda, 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 duda jareueng. Pakon le maté ureuëng agam. Nyang keu kamoe agam sangkira deuh neu-eu ulée kamoe, iputa malam. Nyan teungeut, tapi teutap i-download lôn. Iputa sabe. Teutap usaha, na nyang kotreb i-download, hana u sampai beungoh hana teungeut-teungeut. Rupanya han sép pakai. Nyan ban hék kamoe agam. Maka berterima kasihlah kepada suami, beutingat neukeu jasa lakoe. Na ureuëng inong sigoe chat lé agam laén teungoh malam. "Udah makan, Dek?" Bai tanyong udah makan, "Uma," hana geutu'oh peugah, "Uma, ya Allah, masya Allah, perhatian banget. Uma, ya Allah, dan ku itu peue pingat lôn makan." Uma tingat that, sigoe tanyong lé agam laén, "Udah makan?" Nyang i rumoh nyang cari makan nyan nyang ka hi katron Thailand nyan na tingat. Nyang cari makan nyan ka lagée beko hi rumoh. Itanyong lé agam laén, "Jangan terlalu lama tidur, nanti sakit." Uma tingat that, "Jangan terlalu lama tidur." Ah, nyang beli tempat tidur na tingat. Ya kan? Saban lagée ureuëng inong lawét nyoe, ituléh lé agam laén, "Ka poh 3 malam, ka poh 4." "Ah, hana ka éh lom, Dek. Enggak, belum tidur, Dek." Ijaweueb sinang nyan, "Baru kebangun." Peue baru kebangun mai meuteungoh dan malam beungoh ngon TikTok. Nah, meunyoe meunan beutingat keu jasa lakoe. Inilah berterima syukur. Nyang keujeuet ureuëng Aceh jameun sabe na kalimat syukur. Bahasa ureuëng Aceh sikrek Teungku, untông. Nyang untông basa Aceh. Neu untông. Nyan peue ta untông nyan? Nyang untông nyan terima kasih. Keujeuet ureueng Aceh nyoe sabe-sabe untông. Geubloe Honda, Honda barô saboh. Bak geutre ék bak jalan itam, teukeujeuet ngon moto pam reubah. Bak reubah nyan geupeuleueh Honda, Honda iplueng laju, gobnyan geurôb keudeh. Gobnyan teudong Honda meupeuleueh-peuleueh keudeh. Dudoe anco Honda. Ipeugah lé ureueng, "Untông Honda geuteupeuleueh." Gobnyan iho teudong geuh keudeh. "Untông lôn hana," ka untông lé. Honda ka reuloh untông. Teukeudi reubah gobnyan-gobnyan, mantong untông, untông na geusok helm, adak man abéh muka geuh, ka keuh nyoe bak aki geuteupeuleueh, untông cit, padahai ka rugoe geuh. Meupeuleueh muka-muka, untông hana meusak yub ban moto, moto cukôp sampéng jireubah. Untông, mantong untông, muka ka teupeuleueh ngon aspal. Puam, ipot moto maté, untông maté di teumpat, keuh hana payah ba rumoh sakét. Sabe-sabe untông ureueng Aceh. Ie banjir lam rumoh Syam, éh teuôt, geupeugah untông ie éh teuôt, hana lam teumpat éh. Ku éh jua di teumpat éh malam nyan, ie cit jeuet mat-mat meunan ngon jaroe, untông. Ngop di teumpat éh geuteumeung plueng nyan, untông kamoe mandum meuteumeung plueng. Ie peunoh lam rumoh, i kamoe meuplueng ju malam nyan, ilôn untông awai kuteubiet, untông cit, padahai rugoe kok jai ka. Keujeuet ureueng Aceh, hana cerita, sampai maté, pluek maté, untông maté laju. Mantong untông, maté untông, Cina sabe-sabe rugoe. Bék ôk sagai Cina ipeugah, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe-sabe rugoe. I ureueng Aceh untông, untông, maté pih untông. Peue makna untông nyan? Itulah alhamdulillah, syukur kepada Allah. Meunyoe meunan, geutanyoe tapeugét khanduri Maulud nyoe juga bersyukur kepada Allah atas nikmat yang paling besar, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue ta istimewa tanyoe umat Muhammad? Nyan, keistimewaan umat Muhammad sampai lam nuraka meureumpok syafaat. Galom na nabi laén, galom na umat nabi laén lagée nyan. Tanyoe lam syeuruga, lam nuraka meureumpok syafaat. Artinya meunoe. Meusi singoh ka abéh geuhisab, mandum ka lheueh geupareksa, nyang syeuruga ka keu syeuruga, nyang lam nuraka ka lam nuraka. Keu ka geutik lam nuraka. Nabi Muhammad dudoe geutamong lam syeuruga. Watée geutamong Nabi lam syeuruga, kan teungoh peugah haba meuria suka ngon ureuëng lam syeuruga, kan? Geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat, geubi saleuem, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa tanyoe, "Waalaikumsalam. Ada apa malaikat?" "Muhammad, na ureuëng kirém saleuem keupada gata, Muhammad." Ureuëng kirém saleuem. Geutanyong lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Meunyoe basa tanyoe awak Alue Itam lah. Batam. Peugah bang nyang meunoe Batam. Bayeuen Alue Itam. Tapike Batam Center jih. Ka. Ureuëng Alue Itam Muhammad. Geusôi Nabi Muhammad, "Hai, ureuëng Alue Itam nyang pat lam syeuruga mandum, nyang pat ureuëng Alue Itam. Nyoe nyang kirém saleuem soe?" Geusôi lé malaikat, "Nyang kirém saleuem awak lam nuraka, Muhammad." "Awak lam nuraka nyan soe?" "Awak Alue Itam." Maka geutanyong Nabi, "Awak Alue Itam ék na lam nuraka?" "Oh, ramé Muhammad, tikhan gampông." Hai nyoe ceurita lé bék nanti ka preh lôn bak jalan, masalah. Ka. Nyoe ka leubeh kureueng meunan ceurita. Na ureuëng Alue Itam ipat lam penjara, lam nuraka. Teukeujot Nabi, "Peue pasai na umat lôn lam nuraka?" Hana mungken umat lôn lam nuraka, lam padang mahsyar ipat Nabi ka lheueh geusujut, umat geubeuseulamat mandum. Ternyata ada umat dalam nuraka. Ban geudeungoe nyan Nabi teungku hana geudong. Geubuka pintoe syeuruga, geuteubiet Nabi geuplueng, ho geujak bak nuraka. Ternyata bak pintoe nuraka na tulésan, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na tom pernah tamong-tamong mi? Apa tulisannya? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Han mungken tinggai sabe-sabe lam nuraka nyoe, "man kana misqala zarrah minal iman." Ureuëng nyang na bék ôk thèh iman. Misqala zarrah nyan meunyoe taeu lam tafsir, ubé aneuk sawi teungku. Ubé aneuk sawi. Nya, ubé bijéh bayam nyoe basa tanyoe kan. Bijéh bayam na rayeuk lom sa. U halôh lom, leubeh halôh, halôh that. Maka geuboh tamsilan lagée nyan. Ubeuet that-that iman lam dada. Peue ta iman tanyoe? Amantu billah, tapatéh keu Allah. Patéh keu Allah. Amantu bir rasul, patéh keu Nabi. Dua macam nyan ka iman bak tanyoe. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin maksiat, na mukmin asi, geuboh nan, na mukmin taat. Mukmin nyang taat nyoe, nyoe tamong syeuruga langsong, hana piôh bak nuraka. Tapi na mukmin asi, teuh mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, iseumayang tan. Tatanyong keu Tuhan ka patéh, kupatéh. Ma pakon hana kuseumayang? Alasan macam. Alah hana kuseumayang, ija kutôm, pulan pulin, alah nyoe pulan, ukeue kuseumayang. Tapi tatanyong bak awak jih, na wajéb seumayang? Wajéb beutôi. Nya, nyan jih na iman jih. Na iman. Nya, meunyoe basa jih keu Tuhan jipatéh seumayang tan, jih nyan. Asai bék jiingkar mantong, meunyoe jipeugah lôn hana wajéb seumayang, nyan barô kafé jih. Tapi meunyoe jiakui seumayang wajéb, ma hana seumayang, nyan geutot jih ngon awak tinggai sagai. Nya, kon ngon awak kafé teungku. Nya, meunan. Nyoe mukmin nyoe keuh nyang geupeudrop lam nuraka. Nyang maka meutuléh inan, han kekal, la yabqa minan nar, tidak akan kekal di neraka, man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Ban troh Nabi bak pintoe nuraka, geukheun bak malaikat, "Malaikat, buka pintoe, bubagaih bacut. Awak alu itam di dalam." Cukôp sayang awaknyan, di gampông alu itam, troh keunoe alu seupôt nyoe lam kaculok. Buka pintoe, puam geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, hum. Cit meunan apui nuraka, ineuk teubiet u luwa apui nuraka nyan. Teuma ban ieu Nabi Muhammad teungku, ya trét aju apui u dalam, uyueb ilop. Itreun uyueb keudeh. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Hareuem pajoh Nabi Muhammad. Iplueng apui ya trét, iho uyueb itreun. Nyan trok Nabi. Meunyoe trok tanyoe, apui uyueb, wateuh ikawot, "Piôh bang, geuthat trek aku preh." Ipeugah rukok mantong na peutamong, keh na i dalam bang. Ya, rupanya. Ban troh Nabi iplueng apui, bah ka iplueng apui kan ka soh nuraka teungku, nyang keu tinggai ureueng-ureueng i dalam. Nyan keuh na mukmin nyang kafé, meunyoe kafé teungku cit geubalek ju Tuhan. Geupeugét laju meunyoe basa tanyoe jeuet keu bui dalam. Ya, geuh keu bui, teuh geuh Nabi, hana geuturi manusia, geuh bui-bui lam nuraka. Tapi meunyoe tanyoe na iman, han geubalek Tuhan, han geutuka Tuhan. Nyan keuh geutamong Nabi geutanyoe meunyoe basa tanyoe pat tinggai keuh. Dan hana peureulée pih teumpat tinggai. Meunyoe basa tanyoe tinggai pat nyang tinggai. Geutanyong na geupatéh keu Allah kah? Lôn patéh. Ka patéh keu Allah? Patéh. Man pakon kah keunoe? Lagée haba nyan, hana seumayang. Ya. Maka ureueng hana seumayang nyan pasti tamong nuraka. Pasti teungku. Ya, sabab watée geutanyong lé Allah Taala, "Ma salakaka fis saqar?" Pakon kah tamong nuraka? Ijaweueb awaknyan, "Nahnu lam nusalli. Nahnu lam nakum nusalli." Kamoe nyoe hana meupeudong seumayang. Meunyoe meunan ureueng hana seumayang nyan tamong nuraka. Nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, "Eh, ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntée that syeuruga?" Nyang seumayang hana teuntée syeuruga, tapi nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Ya, nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Nyang keujeuet hana seumayang bék ejek-ejek gob, "Eh, seumayang ka teuntée tamong syeuruga." Ikah hana seumayang ka pasti lam nuraka. Pakon, Tuhan lagée nyang peugah, "Ma salakaka fi saqar?" Pakon tamong nuraka? Ipeugah lé nyang kamoe hana seumayang. Nyan nyang keu geupulop lam nuraka. Nyang keu geutanyong, "Pakon kah lam nuraka?" "Hana seumayang, ya Rasulullah. Tinggai seumayang tu." Man ka patéh ka wajéb seumayang. "Hai, meupatéh, ya Rasul." Ka tabongkar meusén lom, ka keu pupah-pupah aju. Ya, meunan. Pokok jih meunyan bak Jumaat ku seumayang keudeh sigoe, sigoe minggu sigoe. Mai kah, ilong ke abah nyan, uroe-uroe raya enteuk meunyoe na pri. Meunan. Ya, na seumayang. Nyan keu geutot lam nuraka. Tapi bék taanggap remeh nyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe. Tapi nyan ureueng nyan teungoh, artinya iman. Geutanyong Nabi, "Man ka patéh kah keu lôn, Nabi?" "Oh, cit kamoe patéh, ya Rasulullah. Kiban patéh droeneuh Nabi kamoe, ya Rasulullah." Hai kok jih buleuen Maulud. Ilong ijak lé, jak lakée lé péng. Péng awaknyan peugah, peugah dakwah, peugah Maulud. Jak lakée péng Nabi, ya Rasulullah. Nyan jak lakée 100, kujok 20. Pokok jih na kujok, ya, na kujok. Mang brat-brat that, kujok 50 sigoe-goe. Ya, meunan. Pokok jih kamoe na, peugah-peugah dakwah na. Malam nyang terakhir jih nyan lôn yoh mantong udeb ku bak ikeue nyan, bak dayah Teungku Wadi Nur peugah. Teungku Wahid pidato that tinggai ku, lé nyang ku nyan maté kai puat moto. Ya, pokok jih nyang bahasa tanyoe, na patéh keu Nabi, na patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir rasul, nyoe ka rôh lam rukun, nyang keu ureueng nyang geucok lé Nabi geupeuteubiet, geupeutamong dalam ya, teumanoe lam krueng Al-Kausar. Jadi umat Nabi laén hana teungku, hana cerita nyan. Lheueh tamong nuraka habéh urusan, geugunci pintoe nuraka, tutôp buku awaknyan. Adak pih na Nabi teungku hana pat peugah haba, lam padang mahsyar kan awaknyan hana pat peugah haba. Meusti umat Nabi Nuh jak meureumpok Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neubantu kamoe, neubantu kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Peue kubantu awak kah? Hai kupike lôn, manök ngon peurumoh lôn pih seumpat maté, maté lam ié ngon awak kah." Ha. Nyoe hana pat bantu uroe nyoe, nyoe nafsi-nafsi uroe nyoe jak seutôt Muhammad lé keudeh. Awaknyan meuturi tan Nabi Muhammad. Mai tanyoe cit ka Nabi droe takiban han taturi. Nya meunan jak lé bak Nabi Ibrahim, geutôi Nabi Ibrahim hana nafsi-nafsi uroe nyoe lam padang mahsyar kan, peue lom lam nuraka lakée bantu. Nabi Nuh, neubantu kamoe." Soe Nabi Nuh? Lam ie han jeuet kubantu, lam apui kayue bantu. Goodbye, goodbye, selamat tinggal. Nyan nyang cukôp sakét, Teungku. Cukôp sakét, pakon sakét? Na ureuëng tulông, han item tulông. Han jeuet keu tulông. Nyan sakét. Sabab geutanyoe reubah honda. Reubah honda sidroe teuh, puam, reubah honda lam gampông, hana meusoe eu, Teungku. Nyan dudoe bak tapeuteun-peuteun, taurot-urot droe teuh. Nyan ladôm na ék beudôh. Meunyoe ureuëng ba raga, Teungku, geucok raga-raga, geupeuék ateueh honda, sampoe geuwoe trok rumoh ka meudarah-darah, geuteumeung jak bak piôh, bak rumoh sakét lom. Nya kan? Na nyang trok rumoh, trok rumoh barô pansan geuh, pam pansan. Ka na ureuëng barô pansan, bunoe ideh hana pansan geuh, watée na ureuëng barô pansan. Nyan, pakon hana soe tulông, tapi nyang abéh sakét na soe tulông, han item tulông. Reubah honda ikeue keudè, ureuëng peunoh lam keudè. Geukhém ureuëng lam keudè mandum. Ideh ka reubah inan, na nyang kheun lam kawan, "Eh, bacé ho keudeh iplueng." Beudôh ju, beudôh ju, beudôh ju. Nyan meunyoe ék tabeuet honda, ka honda-honda mangat tageulawa lam keudè ku. Abéh sakét nyan, bak han na ureuëng hana item tulông. Meunyoe meunan sakét that umat nabi laén, na nabi han jeuet keu tulông. Tapi tanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad trok bak lam apui geutreun. Maka ikheun bak lagu, "Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka keu apui tutong, hana neuingat Nabi Muhammad umat geumita." Nyan Nabi Muhammad lam apui geutamong. Dan hana ureuëng sayang beulagée Nabi Muhammad, mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe. Tapi meunyoe tutong tanyoe lam apui, geutem grob ma teuh lam apui. Langkah ku, keucuali pungo ma teuh. Apui jibeudôh ka ubé raya, éh bak u manyang rumoh ka jipajôh aneuëk lam apui, geujeuet grob lam apui. Han, i luwa geudang-geudeng, "Bantu! Bantu! Ka cok aneuëk lôn lam apui!" Isoe lé ureuëng, "Droeneuh ma aneuëk bak kamoe nyoe cok, tamong droeneuh." Paleng-paleng ma, ya, pam reubah pansan. Ah, pansan. Jaga pansan, ka lheueh apui. Aneuëk ka maté. Nyan ureuëng chik tanyoe, tapi Nabi Muhammad lam apui hu geulôb. Ya, walaupun na peugah, "Eh, jih Nabi Teungku ini itu," tapi itulah kesetiaan Nabi Muhammad. Geutreun geujak cok geutanyoe lam apui. Mudah-mudahan malam nyoe, nyoe lakée meuáh. Droeneuh mandum dan lôn tuan. Nyoe hi geutanyoe mandum hi teuh, hi, lakée meuáh. Cit hi-hi calon nuraka mandum. Adak neujak peugah syeuruga ikée meulimong ngon peuté. Cikôp le salah teuh. Hana salah meunoe, na salah meudeh. Nyoe kan teungoh tameusapat sabe-sabe aéb teuh. Sakira malam nyoe Allah Taala geubuka aéb geutanyoe. Geubuka aéb lôn, hana soe jak deungoe dakwah lôn. Geubuka aéb droeneuh, ikée pih han ék kupeugah haba ngon droeneuh. Maka Allah teungoh geutôb aéb tanyoe malam nyoe. Talakée beugeutôb beusampoe trok akhirat. Nyan, teukeudi tanyoe tamong syeuruga, talakée bak Allah cit beutamong. Teukeudi tanyoe tamong nuraka, adak pih tamong nuraka, talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ngon beureukat meupeugét maulud malam nyoe, ya Allah, nabi-nabi kamoe, Nabi Muhammad, beutroh geujak saweue kamoe, ya Allah, lam nuraka." Nyan sagai, ya Allah. Teuma nuraka droeneuh han ék kamoe theun, ya Allah. Tapi meusi cit jatah neupeulôb kamoe lam nuraka. Sipeue kamoe lakée, ya Allah, beutroh Nabi Muhammad geujak saweue kamoe lam apui nuraka. Beusapat kamoe ngon Nabi Muhammad dalam syeuruga. Teuma meunoe meunyoe meunan tapeugah ka hana meurasa teuh tameudoá, nyang leubeh meurasa cit tabeuet jaroe ju keudeh. Sabab jeuem pih ka poh 12 lewat 10 waktu Indonesia bagian Bayeun. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah neubeuet jaroe mandum, nyak tameudoá, ka teungoh malam, mudah-mudahan pintoe langét beuteuhah beugeutueng doá, ya Tuhan. Ya, nyang ahli sunnah, kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا، فاقض حاجاتنا يا الله، وحاجات أهل بلد الآتشة يا رب العالمين، فاقض حاجاتنا وحاجات أهل بلد فلسطين يا الله. انصرنا يا الله فإنك خيرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين، من القوم الكافرين، ببركة كعبة بيت الله ومكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي.